Аламай маҥан күнүнэн үмүк күн үтүө буолуохтун убастыбыллаах күөх экранынан көрө Сахабыт сирин олохтоохторо. Бүгүн балаҕан ыйын сүрбэ ахсыс күнэ Россияҕа атомнай промышленность үлэһитин күнэ буолар. Онон оттон бу күндү көрөөччүлэрбитигэр бүгүҥҥү күҥҥүт ситиһиилээх, кэрэни эрэ түстээтин диэн алгыс тылбытын анаабытынан биэриибитин саҕалыыбыт. Бүгүҥҥү биэриини иилээн саҕалаан ытыахпыт Ньургуяна Ботуева. Уонна Микита Айнитап үтүө сайаҕас сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит сарсыардатын саамай эрдэ уһуктар саҥа күн биэриини саҕалыыбыт. 2 чаас устата биһигини кытта аһаҕас эфиргэ бииргэ буолаарыҥ, буоларын курдук биһиги WhatsApp нүөмэрбит эмиэ үлэтин саҕалыыр 894 279 22 62 нүөмэргэ. Чэбдик чэппиэр күнэ үүннэ, онтон билигин сарсыардааҥы күн-дьыл туругун билсиэҕиҥ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 2 градус сылаас, күнүһүн 12 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Илин эҥэр улуустарыгар 3, күнүһүн 14, соҕуруу улуустарга 2, күнүһүн 13 градус сылаас, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 5, күнүһүн 11. Өлүөнэ алын тардыытынан 5, күнүһүн 7 градус сылаас, арҕаа улуустарга 1 градус тымныы, күнүһүн 13 градус сылаас буолуоҕа. Халыман диир улуустарыгар 3 градус тымныы, күнүһүн 8 градус сылаас буолуоҕа. Дьааҥыга 1 градус сылаас, күнүһүн 8 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Хотугулуу-арҕаа улуустарга 1 градус тымныы, 2 градус сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 3 градус сылаас, салгын баттааһына 749 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан Хөкүндэҕэ 3-8 метрга тиийэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Бүгүн күнүс 11-13 градус сылаас буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит иһитиннэрэллэр. Ити курдук күһүҥҥү ылааҥы күннэрбит бүппэттэр. Онон билигин даҕаны айылҕаҕа тахсан сынньанаргытыгар кэм баарыты бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиэхэ сүрэх доруобуйабыт харыстабылын туһунан кэлэн кэпсэтиһии, ыалдьыттар кэлэн кэпсэтиһии оҥоруохтара. Өссө саха артыыстара Россия таһымнаах киинэ уһуллуутугар кыттыбыттарын, уонна киинэҕэ хайдах оонньообуттарын туһунан кэлэн кэпсэтиһиэхтэрэ. Итиэннэ өбүгэ ыллыгынан диэн сахалыы сайт үлэтин саҕалаата. Бу туһунан кэпсэтиэхпит уонна на высоте диэн педагогтарга аналлаах эмиэ бэртээхэй тэрээһин ыытылынна. Бу туһунан бүгүн биһиги ыалдьыттарбытын кытары эмиэ кэпсэтиэхпит. Оннуттан ырыанан тойугунан бүгүн биһиэхэ Виталий Очиров эфирбитигэр ыалдьыттыаҕа, киэргэтиэҕэ. Онон үтүө эһэргэ хасырданан билиин хасырдааҥы сонуннар. Дорооболорун эфирге сонуннары көрөҕүт. Сыл саҕаланыаҕыттан 300 тыһыынчаттан тахса киһи баҕа өттүнэн хантараак түһэрсэн дойду сэбилэниилээх күүстэригэр сулууспалыы барбыт. Бу туһунан дойду куттала суох буолуутун хааччыйар кэмитиэт бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Дмитрий Медведев иһитиннэрдэ. Хантараагынан сулууспалыы барааччылары салгыы хомуйаллар. Эрдэ дойду президенэ күннэтэ тыһыынчанан киһи хантараак түһэрсэн сулууспалыы барарын эппитэ. Саха сирин олохтоохторо бэйэ дьыалатын арынарга анаан 405 тыһыынчаҕа диэри көмө харчыны ылыахтарын сөп. Бу туһунан дьарыктаах буолуу судаарыстыбаннай кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ Елена Калашникова иһитиннэрдэ. Көмөнү ылыан баҕалаахтартан киирбит бизнес-былааннары анал коллегия барыстааҕын талан ылыаҕа. Чуолаан үлэтэ суохтар учуоттарыгар 6 ыйтан ордук турар дьоҥҥо, инбэлииттэргэ, биэнсийэҕэ тахсаары сылдьар аҕам саастаахтарга көмөнү көрүөхтэрэ. Бизнес хайа салаатыгар ылсабын диэн мунаахсыйар киһиэхэ урбаан министиэрстибэтэ Мин бизнеһим киин оҥорбут бэлэм бырайыактарын биэриэхтэрэ. Нэһилиэнньэлээх пуунтан тэйиччи ыраах сиргэ сылгы баазатын тутарга көрүллэр көмө үп кээмэйин үрдэтэр туһунан боппуруоһу бырабыыталыстыба ырытан көрүөҕэ. Тустаах дьаһалы биэрэрин туһунан Ил Дархан быһа линия кэмигэр иһитиннэрдэ. Быйыл 3 мөлүйүөн суумалаах көмөнү республика үрдүнэн 19 хаһаайыстыба ылла, ону ааҕан туран уопсайа 780-тан тахса сылгы баазата тутулунна. Онно эбии 400 сылгы хааччаҕа оҥоһуллуохтаах. Былырыыҥҥы сылы кытта тэҥнээтэххэ, быйыл Бүлүүгэ от үүнүүтэ үчүгэй буолан, отчуттар 26 тыһыынчаттан тахса туонна оту күрүөлээн, былааннарын аһары бардылар. Улуус үрдүнэн уопсайа 22 мобильнай биригээдэ тэриллэн, 3600-тэн тахса туоннаны күрүөлээтилэр. Ыраах сиргэ оттуур анал биригээдэлэргэ диэн 3 мөлүйүөн үбү көрбүттэрэ. Сиилэскэ сенажка киирэр буоллахпытына, сиилэспитигэр 1400 тонна сиилэһи уктубут, ол эмиэ былааммытын толордубут диэххэ наада. Билигин даҕаны уга сылдьаллар. Ону таһынан сенажка эмиэ үлэ бара турар. Бу күннэргэ оттон сорох хаһаайыстыбалар бу бүтэ иликтэр. Онтон полностью бүтэрдэхтэринэ былаан бүгүҥҥү күнүнэн туолан турар. Онон буоллаҕына Бүлүү улууһа быйыл кыстыкка үөрэ-көтө киирэбит, оннуттан хаһаайыстыбаларбыт сүөһүлэрин этэҥҥэ уонна чааһынайдарбыт этэҥҥэ кыстатыахтара диэн улахан эрэбиллээхпит. Орто анал үөрэх күнүн көрсө идэҕэ урутаан бэлэмниир киин анал бөлөхтөрө куорат болуоссаттарынан сылдьан республикаҕа баар 42 орто анал үөрэх кыһатын туһунан сиһилии кэпсээтилэр. Баҕалаахтар ордук ханнык идэни баһылыахтарын сөбүн тест көмөтүнэн быһааран көрдүлэр. Бу тэрээһини балаҕан ыйын 29 күнүгэр диэри ыытыахтара. Баҕалаахтары Орджоникидзе болуоссатыгар эбэтэр Туймаада атыы эргиэн киинигэр сарсыарда 10-тан киэһэ 6 чааска диэри кэтэһэллэр. Быйыл приемнай кампания үлэлээбитинэн 20 000 заявление кэлбитэ. Онон бүгүн бу бастакыбытын профориентационное тестирование ыытабыт. Ол курдук онтон оҕолорго ханнык хайысха сүрүн олуктааҕын, ким ханнык өттүнэн сайдыан сөбүн билиэхтэрин сөп. Онтон бу тестирование түмүгүнэн биһиги оҕолорго ханнык үөрэх кыһата барсыан сөбүй, онно ханнык хайысханан онтон сүрүннээн сайдыахтарын сөбүн эмиэ быһаарыахпытын сөп. Маҥнайгытын ыытыллар аан дойдутааҕы национальнай единоборство оонньууларын программатыгар хапсаҕай уонна мас тардыһыы көрүҥэ киирдэ. Мас тардыһыытыгар эр дьон 9, оттон дьахталлар 5 ыйааһыҥҥа бастыҥы быһаарыахтара. Оттон хапсаҕайга кэккэ ыйааһыннары таһынан муҥутуур кыайыылааҕы быһаарыахтара. Бөдөҥ спорт тэрээһинэ 6-ны күнүттэн Чебоксар куоракка саҕаланыа. Кыттааччылар уопсайа 8 көрүҥҥэ күөн көрсүөхтэрэ. Оонньуу дойду спорка министерствотын өйөбүлүнэн ыытыллыаҕа. Единоборство оонньууларыгар 20 дойдуттан уопсайа 2 тыһыынчаттан тахса спортсмен кэлэрин күүтэллэр. Ситиһиилээх күнү баҕарабын, көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл үтүө сэргэх сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, көмүс күһүммүт үтүө сарсыардатынан эһиэхэ эҕэрдэ буолуохтун. Бүгүн күҥҥүт үлэҕэ, үөрэххэ таһаарыылаах, ситиһиилээх эрэ буоларыгар баҕарабыт. Оннуттан бу курдук республикабыт сүрүн сонуннарын, оннуттан бу күннэргэ Сахабыт сиригэр туох кэккэ тэрээһиннэр ыытылла туралларын бука барытын биһиги биэриибититтэн көрөн истиҥ, уонна биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Билигин салгыы сулустарбыт тугу түстүүллэрин, тугу кэпсииллэрин көрүөххэйиҥ. Хой, тугу эмэ саҕалыаххын баҕарар буоллаххына тута халлааны кууһарга тиэтэйимэ, барыны бары кыраттан саҕалыыр ордук. Барыта баар буолуо, кыратык тулуйа түс. Оҕус, билиигин-көрүүгүн үллэстэргэ, уопуккар тирэҕирэн дьоҥҥо көмөлөһөргө толору бэлэмҥин. Бүгүн кимиэхэ эрэ сүбэ биэрдэххинэ, ол киһи хойукка диэри эйиэхэ дириҥник махтана сылдьыаҕа. Эн бүгүн буола турары биир-икки тылынан уларытар кыахтааххын. Игирэлэр, араас уустуктары, күчүмэҕэйдэри туоруурга күһэллиэҥ. Олоҕуҥ эйигин быһыыта төһө күүстээххин тургутан көрөр. Кытаатан ыһыллыбакка сылдьыаххын наада. Сотору барыта үчүгэй буолуоҕа. Араак, олоҕуҥ аргыһыгар таптал нарын тылларын эппэтэҕиҥ ырааппыт. Эһиги сыһыаҥҥытыгар үтүө тыл олус улахан суолталаах. Бүгүн киниэхэ кэрэ тыллары анаатаххына үөрүүлээх түгэн үксүөҕэ. Хахай, бүгүн бэйэҥ эрэ иннигин көрүнэриҥ тоҕоостоох. Эн кыһалҕаларгын, үлэлэргин бэйэҕиттэн ордук ким кэлэн быһаарыай? Кыыс, күүскүн сэниэҕин харыстаан туттарыҥ ордук. Туһата суохха бараатаххына кэлин бэйэҥ кэмсиниэҥ. Ол оннугар иллэҥ кэмҥэр үчүгэйдик сытан сынньан. Ыйааһын, харчыланар күнүҥ буолбут. Сарсыардаттан дохуоккун улаатыннарарга элбэх түгэн баар буолуо. Саамай сүрүнэ, куоттаран кэбиһимиэххин наада. Скорпион, күүстээх ноҕурууска бэйэни харыстаабакка үлэлээһин хаһан да үчүгэй түмүккэ тиэрдибэт. Атын дьон хайҕаабыта буола-буола бэйэтин үлэтин сыбыыр идэлэммит. Эн бастатан туран киһигин, ону өйдөө уонна ол дьоҥҥо өйдөт. Охчут, суолтата суохха бэйэҕин буруйдаама. Күһүн буолан дуу, эбэтэр былыт баттыыр буолан дуу, бэйэҕин кэнники наһаа буруйданар санааламмыккын. Минньигэстик аһааҥҥын, сөбүлүүргүнэн дьарыктанаҥҥын аралдьый, санааҕын сайҕаа. Чубуку, бүгүн көрсүбүт дьонуҥ сүрдээх дьолломмут, үөрбүт-көппүт буолуохтара. Эн эмиэ кинилэри кытта биир салгыҥҥа куустарарыҥ тоҕоостоох. Күрүлгэн, киһи тыла ох диэн мээнэҕэ эппэттэр, бүгүн мээнэ тылтан сылтаан улахан иирсээн тахсыан сөп. Оннук буолбатын курдук тылгын кэтии сырыт уонна дьон сытыы тылыгар кыттыһыма. Балыктар, тугу саныыргын көнөтүк этэр буол. Ырааҕынан эргитэн, этэн иһэн эппэт курдук тутуннаххына, утары турар киһи сыыһа өйдөөн соччото суох санааны хатыан сөп. Күндү көрөөччүлэрбит, тэттик сонуннарбытын саҕалыыбыт. Ол курдук бары даҕаны уруккаттан көрөр, истэр, билэр ойулуктарбыт Золушка, Дюймовочка, Забава уонна Бременские музыкант ойулуктар саҥаттан тыын ылан күөх экраҥҥа киһин дьэ төхтөрүйэн көстөр буолуохтара. Кинилэр тустарынан «Принцессы» диэн сказочная песня диэн кылгас кээмэйдээх ойулук оҥорон көрдөрүөхтэрэ. Ааптардар «Шайбу, шайбу» диэн ойулугу сөргүтэннэр элбэх сериялаах ойулугу таһаараары былаанныыллар. Онон дьэ иккис тыыннанан бу ойулуктарбыт тахсыахтара. Салгыы барар буоллахха, Киновече диэн фестивальга кирэни көрбүт биһиги сахабыт киинэтэ үс наҕарааданы ылла. Ол курдук Александр Чичаховка кэрэни көрбүт киинэҕэ Степан Бересиков оруолун оруолунан эр киһи бастыҥ оруола анал ааты биэрдилэр. Дьүүллүүр сүбэ быһаарыытынан бастыҥ сценарий анал ааты кэрэни көрбүт киинэҕэ биэрдилэр. Бастыҥ режиссер үлэтэ анал аакка режиссер Любовь Борисова уһулбут кэрэни көрбүт хартыыната ылла. Онон итиитик истиннэкэ эҕэрдэлээн кэбиһиэххэйиҥ. Ону оттон ити киинэҕэ эмиэ сыһыаннаах диэххэ, ол курдук киинэ уонна Саха театрын биллэр артыыската Жанна Ксенофонтова уонна кини сүрэҕин аҥара Владислав Федоров эми киинэ эйгэтигэр үллэһэр этэр кэскиллээх дьиэ кэргэттэр бу сотору кэминэн дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москва куоракка аан дойдутааҕы Россия быыстапкатыгар форумҥа эдэр сүрэхтэрин холбуохтара уоннаттан бу сүрүн уратыта диэн бу быыстапкаҕа кинилэр төрүт сахалыы былыргы сиэринэн туомунан дьэ ыал буолуу үгэһин көрдөрүөхтэрэ. Онон бу Жанналаах Владислав биһиги бу саха төрүт култууратын, үгэһин көрдөрөр уоннаттан бэйэлэрин дьиэ кэргэтинэрин холбуур ураты историческай уонна долгутуулаах түгэннэринэн биһиги итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Тон ити курдук тэттиханнарбыт, быһаларбытын иһиттибит, күндү көрөөччүлэрбит биһиги бииргэ буолуҥ. Оннук илдьиттэргитин, суруктаргытын биһиги WhatsApp нөмербитир суруйагыт олоруоххутун сөп. Номну ыраах Ленскэй бэтинчэтигэр олорор тапталлаах сиэммитин Нарьяна Мырееваны төрөөбүт күннэн эҕэрдэлиибит дииллэр. Түөт бес сыанаҕа үөрэн, үөһэ бүлүүттэн эҕэрдэлэрин ыыталлар. Тулаҕыт тубустун үөрүүттэн, истиҥ сыһыантан уонна эйэҕэс мичээртэн күндү көрөөччүлэрбит хасыардаттан уһуктаат үүммүт үтүө хасыардаҕа махтанын уонна бу күҥҥэ эһиги былааннаабыт дьыалаҕыт, хоруккут бу күҥҥэ хайаатар даҕаны олоххо киириэхтин. Санаабыккыт сатаннын, толкуйдаабыккыт туоллун диэн этэн тураммыт, билигин биһиги республикаҕа биллэр удьуор үлэһит ыалларыттан биирдэстэрэ Местниковтар дьиэ кэргэн дьиэ кэргэттэр буолаллар. Кинилэр музыкальное искусство, опера, балет сайдыытыгар сүҥкэн өҥөлөөхтөр. Бүгүн коллегам Екатерина Мосова саха народнай артыыһын Мария Николаеваны кытта көрүстэ. Онно билигин салгыы кэлэр сюжекка көрүөххэйиҥ. Көмүс куолас тырымныы лыҥкынаан дьэҥкир таас иһиттэр дьиэрэҥкэйдэһэн үҥкүүлээн барыах курдук чаҕыл дорҕооннор көтөллөр. Дьэ ол иһин Мария Николаева ыллаан бардаҕына опера балет театрыгар ытыс тыаһа хабылла түһэр. Үөһээ Бүлүү Өргүөтүгэр күн сирин көрөн, музыкальнай консерваторияны бүтэрэн баран Кини 1969 сыллаахха аан бастаан сыанаҕа тахсыбыта. Серпина диэн операҕа хамначчыттан хотун хаан буолбут кыыс партиятын толорбута. Тугу эрэ тылгын умнан кэбиһиэҥ, сыыһа хамнаныаҥ, сыыһа тугу эрэ оҥоруоҥ, оччо партнердаргын түһэн биэрэр буоллаҕын дии. Кинилэр бу кулаҥалыахтара дии. Онон олох барытын крепко хас тылын, хас музыкатын, хас хамнааһынын барытын эрдэттэн билэр буолуохтааххын. Опера ырыаһытын быһыытынан сүрэхтэнэр киэһэҕэ аттыгар сыанаҕа доллоһутар баас куоластаах Юрий Местников баара. Нөҥүө сыл таптаһар эдэр дьон сүрэхтэрин холбоон, театрга айымньылаах суоллара салгыы тыргыллыбыта. Талааннаах бэйэтэ ис-иһиттэн куоластаах. Оннук сылдьан кыра кыра партиялары сылдьан улахан сольнай партиялары ыллыырга үүннэҕэ дии. Уонна кини ыллаабыта биэһонтон тахха партияны ыллаата оруоллары. Араас былааннаах. Ону инньэ гынан кини үлэтэ театрга наһаа элбэх. Музыкальнай искусство сайдыытыгар Юрий аҕата Тарас Павлович Местников сүҥкэн өҥөтө көмүс букванан суруллар. 1925 сылтан үлэлээн ыллаан, ону оҕолоро кийиитэ күлүмнүү чаҕылыталлар. Евгений Онегин операҕа Татьяна, Пиковай дамаҕа Лиза, Травиатаҕа Маргарита, Лоокуут уонна Ньургуһун операҕа намчы бэйэлээх Ньургуһун Мария Николаева отуттан тахса оруолу ыллаабыта. Тарас Местниковтан хойуу лабааларданан, силистэнэн-мутуктанан удьуор үлэһит дьиэ кэргэн музыкальнай искусство тэнийиитигэр үс сүүсчэкэ сылларын анаатылар. Юрийдаах Мария уоллара Айаал сцена уотун туруорааччыттан саҕалаан театр инженеринэн үлэлээбитэ, кийииттэрэ Оксана Абрамова балерина буолан аата-суола киэҥник иһиллэр. Кийииппит балетнай оскуолаҕа хореографическай училищеҕа үлэлиир. Кини оҕолору иитэр. Быйыл биир кыыһа наһаа үчүгэй ситиһиилэннэ. Үлэтэ элбэх. Кини сарсыарда аҕыска барама киэһэ тоҕуска дьиэтигэр кэлэр. Оннук үлэлээх киһи, барыниилээх. Үлэни өрө туппут талааннаах дьиэ кэргэн туһунан кинигэҕэ бэчээттэнэн турар. Билигин Мария Николаева музыка үрдүкү оскуолатын доцена. Күн ахсын уһуйар, такайар, дьаныһан, кыһаллан үөрэтэр. Ситиһии баар. Самое главное, улуу киһибит Михаил Ефимович Николаев тэрийэн таһаарбыт бу үрдүкү оскуола, музыка үрдүкү оскуолата элбэх үтүөнү оҥордо. Оҥоруо даҕаны. Үлэ диэн сыра-сылба, көмүс көлөһүн тохторо. Ол эрээри сүрэххин, дууһаҕын уурдахха, олох киэркэйэр, чэчириир. Өрүү таптыыр миэстэбэр Лена өрүү сэбиэрэгэр араллан киирбин. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Чекускай. Күн киһитэ көмүскэс, айыы киһитэ аһыныгас диэн санаанан бу бэргэн этиинэн Бүлүү куоратыгар аһымал аахсыйа кэнсиэр ыытылынна. Бу кэнсиэр Гаврил Чиряев аатынан бастакы нүөмэрдээх оскуола үөрэнээччилэрэ Чаҕыл Каратаев уонна Диамид уустук эпэрээссийэҕэ баралларыгар ананна. Сиһилии көрүөххэ. Ойуурдаах куобах охтубат, дьонноох киһи тутайбат диэн тыллар ис хоһоонугар олоҕуран Бүлүү куоратыгар Үтүөнү бэлэхтээ диэн ааттаах аһымал аахсыйа кэнсиэрт тэрийдилэр. Бу кэнсиэрт ойор-тэбэр оҕо саас саамай үтүө кэмнэригэр ыарахан ыарыыга ылларбыт чаҕыллаах диамид суһаллык эпэрээссийэҕэ баралларыгар төһүү күүс буолуоҕа. Концертка төрөппүттэр, биһиги ветеран учууталларбыт, выпускниктарбыт кэлэннэр, үгүс элбэх тэрилтэ, куорат тэрилтэлэрэ көмөлөһөннөр залбыт иһэ тобус толору. Уоннаттан этиэхпин баҕарабын, манна кыттыбыт дьоннорго улахан махтал. Биһи оҕолорбут этэҥҥэ үтүөрэн кэлэннэр, бэйэлэрин оскуолаларыгар, тапталлаах оскуолаларыгар салгыы үөрэнэллэригэр. Чаҕыл Каратаев Гавриил Чиряев аатынан бастакы нүөмэрдээх оскуола сэттис кылааһын үөрэнээччитэ, ыал иккис оҕотунан күн сирин көрбүтэ. Төрүөҕүттэн сүрэҕэ боруоктаах буолан иккитэ эпэрээссийэ ааспыта. Улаата түспүтүн кэннэ моһоллонон хараҕын эчэйэн, ый аайы хараҕар укуол ыларга күһэллибитэ. Онтон билигин уустук эпэрээссийэҕэ бараары бэлэмнэнэ сылдьар. Бу бачча кэлбит дьоннорго били концерт оҥорбуттарыгар кычык махтанабын. Администрация города, учууталбытыгар вия куруук маннык кэлэллэригэр Надежда Николаевна, Екатерина Николаевнаҕа күүс-көмө буолаллары аж долгуйдум, аж хараҕым кэллэ. Домашнее обучение үөрэнэбин. Ну, мин үчүгүйдик хайалаппын. Дьиэһин этэргэ. Ханнык предметтары ордук билэн Туох английский, онна туох русский, онна туох обществознание. Онтон Чаҕыл Каратаев биир үөлэннээҕэ Диамид Михалев эмиэ Гавриил Чиряев аатынан бастакы нүмердээх оскуола сэттис кылааһыгар үөрэнэр. Диамидка бу сайын ыраас халлаан силигилээн турар күнүгэр этиҥ эппитинии остеосаркома диэн ыарахан диагноһы бигэргэппиттэрэ. Диэмит хаамай кыра ыал оҕото. Оттон кини төрүүрүгэр доруобай оҕото быйыл хаҥа биллибит. Бахайын июньга Москва куоракка баран эпэрээссийэнэн кэллэ. Дальше кэлэн эмиэ салгыам тэнэбит ити курдук. Уолаттар оскуолаҕа үөрэнэр кэмнэригэр элбэх табаарыстанан, учууталларын кытта биир уопсай тыл булан, эбии дьарыктанан күннэрин бэркэ атаараллара. Ону туоһулаан доҕотторо бу кэнсиэркэ кыттыыны ыллылар. Биһиги Дмитрий кыра кылаастан бииргэ үөрэнэбит. Бииргэ оонньооччубут, үөрэнээччибит, аргыстаһан иһин барааччыбыт оскуолаҕа. Көмөлөһөөччү мигин, кини миэхэ көмөлөһөөччү игин. Дьиэмит спортивнай куоталаһыыларга көхтөөхтүк кыттааччы. Биһиги дьиэмит биир чугас табаарыспыт, бииргэ үөрэнэр, бииргэ оонньуубут. Дьиэмит эрэллээх доҕор, табаарыспыт түгэни күтүөрэн баҕарабыт. Оҕолорго анаммыт аһымал аахсыйа кэнсиэркэ хаала толору элбэх киһи муһунна. Көрөөччүлэр дохсун ытыс тыаһынан оҕолор этэҥҥэ эмтэнэн кэлэллэригэр баҕа санааларын биллэрдилэр. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Диана Алексеева, Иннокентий Колесов, Алексей Захаров. Күстээх ханаалаах биһиги уолаттарбытыгар Чаҕылга уонна Диамидка тэҥҥэ буолууну баҕарабыт. Оннуттан ити курдук эһиги наһаа элбэх олох эрэллээх доҕоттордоох эбиккит. Онон этэҥҥэ сылдьыҥ, оннуттан барыта хатаннын, табылыннын диэн биһи этиэтибит. Биһиги саҥа күн биэриибитин салҕыы ыытабыт. Ол курдук оттон сүрэх сүрүн орган диэн тема тула кэпсэтиһии буолуоҕа. Ол курдук биһиэхэ устуудьуйабытыгар ыалдьыттар ыалдьыт кэлэн олорор медицина киинин кардиолог бырааһа Анастасия Григорьевна Федотова үтүө сырданан. Здраволору. Үтүө сырданан, бу сүрэх биһиги саамай сүрүн органмыт буолар. Онуттан бу хотуртааҕыта Алдаҥҥа бараҥҥыт сылдьан кэллигит. Батта бу туһунан дьону эргэни кытары маннык улуустарынан кэриэһэ дьон көрсөргүт наадалаах туһалаах буоллаа дии. Онтон ааспыт нэдиэлэҕэ үс күннээх командировка курдук буолан ааспыта. Онно биһи центрбытыттан биэс кардиолог, биир кардиохирург, икки УЗИС, икки медсестра буолан бараннар Алдан оройуонугар дэриэбинэлэринэн тарҕананнар пациеннары принимайдаабыттара. Сүрэх өттүнэн, давление өттүнэн, тымыр өттүнэн жалобалаах дьоннору көрбүттэрэ. Примерно 300 курдук киһини көрбүттэрэ. 150 тахса киһиэхэ УЗИ оҥорбут этилэр. Алта киһини балыыһаҕа укпут этилэр, показания баар буолан. Примерно список оҥорбуттар этэ, кимнээххэ операция наада буоларын диэби курдук. Бу ити тэрээһин буллаҕына кардиодесант диэн эбит. Кардиодесант. Аһаша. Ханнык улуска таххара булаанныгытый? Ити кардиодесант диэн уруккаттан бар программа. Хас сылын аайы сылга китэ чугастыы нэһилиэктэргэ баран көрөллөр дьоннору. Холобура бу саас Хаҥалас улууһугар бара сылдьыбыттар этэ. Намҥа барыахтарын сөп, чугастыы улуустарга. Онутун кардиодесант диэни олохтоохтор улуус дьон эргэтэ истэ үөрэннилэр диэн этиэххэ наада дьоннутун үөрэ-көтө көрсөллөрө буолуо ону бу айанныырга холобура Алдаҥҥа тиһидьэн кэллиити ону алданнар бэйэлэрэ хайапка ыыталлар дуу эбэтэр эһиги бэйэҕит маршруккутун Бэйэбит улууска ити улууска барабыт диэн быһаарнаҕыт Бэйэбит маршруттаахпыт, список бар, уже тугунан очередынан курдук. Уонна дьон туһугар үлэлиир буоллахха тиһибэт да дьон этэҥҥэ доруобуйалара туруктаах буоларын туһугар ону пациеннары кытары көрсүһэр төгүрүк остуоллуктар эбиккити бу туһунан. 15 чыһылаҕа тобу күҥҥэ чугаста төгүрүк остуол диэн тэриллибитэ кардиоцентрга бэйэтигэр онно хас биирдии отделениеттан биирдии пациент уонна заведующайдар буолан түспүттэрэ актовый залга уонна остуолга олорон кэпсэтии буолбута. Онно пациеннар бэйэлэрин ис санааларын этиммиттэрэ, кардиоцентрга туох тиийбэтин, туох саҥаны киллэриэххэ наада диэн, туох үчүгэйин кэпсээбиттэрэ. Оттон бу биһиги Көрөөччүлэрбит көрөн олороллоро буолуо. Онтон ким эрэ баҕас сүрэҕэр, оттон туох хайдах харыстана сылдьыахтааҕый, тугу гыныахтааҕый, онтон хайдах аһыахтааҕый, сиэхтээҕий диир курдук. Сүрэх ыарыыттан харыстанарга чөл олоҕу тутуһуохха наада. Элбэх сыалааҕа, арыылааҕа сиэмиэххэ наада, хамнаныахха наада күн аайы. Туустааҕы элбэҕи сиэһиэххэ наада, сыалааҕа, арыылааҕа диэн эттим дии. Сөп, оту ти Алдаҥҥа аһарыттыгыт, билигин аныгыс сырыы холобура ханна бараары былааннана сылдьаҕыт? Холобура ол улуус дьоно, нэһилиэк дьоно көрө олорор буолуохтара, биһиин көрө олорор буолуохтарын сөп, аны кинилэргэ эрдэттэн этэр курдук. Чолкайдан этэр кыаҕым суох чиэһин эттэххэ. Онно этэллэр дии, быраастар холобура ханнык баар көрүҥ быраастара хака дьоно наһаа тулуурдаахтар дьэ били олох ыарыылары били тулуй-тулуйа сылдьаллар диэн. Ону инник десаннарынан тиийэн эһи олох тута миэстэтигэр дьиэлэригэр тиийэн көрөр буоллаххыт диэн. Оттон төһө маннык дьон кэлэн ордук ханнык хаастаах дьон тон холобура маннык сүрэх ыарыыларын булан ити направление ыытаҕытый? Ордук оттон саастаах оҕус дьон буолаллар. Эр киһи буоллаҕына биоһунуттан үөһэ буолар, чүөчэ киһи буоллаҕына алтыонуттан үөһэ киһи буолар саастара. Оттон этэргитин курдук саха киһитэ тулуурдаах баҕайы эбит, туох эмитэ ыарыылаах буолаҕына үчүгэйдик этиммэт, тулуйа-тулуйа сылдьар, бүтэһигэр дылы тиэрдэр. Ол иһин сахалар уопсайынан саастаах оҕус дьоннор буолаллар. Сөп. Уоннатан эн олох эдэр исписэлиис эбиккин, уонна коллективкыт туһунан. Мин оттон эдэр специалист диэн буолабын. Үөрэхпин быйыл бүтэрбитим. Уонна киирбитим, үлэлии. Коллективым үчүгэй баҕайы махтаныам этэ, заведующай бар, коллегалар бар, опыттаах быраастар ыйан-кэрдэн, сүбэлээн, үчүгэй баайытык үөрэттилэр. Анастасияҕа махтанабыт. Уустук, олус эппиэтинэстээх үлэҕэ, идэҕэ үлэлии сылдьар эбиккин. Уоннаттан өссө даҕаны ситиһиилэри, уоннаттан дьон махталын ыла тураргытыгар. Махтал. Махтал. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннары көрөҕүт. Саха сирин үөрэҕин кыһалара уһуйааннара анал граны ылан 3-5 сыл устата үлэлээбит эдэр үлэһиттэрин дойду киин куораттарыгар эбии үөрэттэрэ ыытыахтарын сөп. 100 тыһыынча суумалаах граны ылар туһугар үөрэх тэрилтэлэрэ анал күрэххэ кыттыахтара. Ол түмүгүнэн 100 тэрилтэҕэ граны аныахтара. Бу күрэҕи аан бастаан республика 100 сылыгар анаан былырыын ыыппыттара, ону үгэскэ кубулутан сылын ахсын ыытыахтара. Сайаапканы алтынньы 9 күнүгэр диэри тутуохтара, түмүгү кэлэр ый 18 чыһылатыгар таһаарыахтара. Кэлэр сылга үөрэх кыһаларыгар туттарсарга кэлим судаарыстыбаннай экзамен алын баалын дойду наукаҕа уонна үрдүк үөрэххэ министерствота бигэргэттэ. Оскуоланы бүтэрээччи үөрэх кыһатыгар туттарсарыгар обществознанияны аччаабыта түөрдэн 5 баалга, нуучча тылын, литературатын уонна географияны аччаабыта түөрдэн баалга туттарыахтаах. Оттон математиканы, химияны, физиканы, биологияны аччаабыта 39 баалга суруйуохтаах. Итини сэргэ омук тылыгар биир кэлим экзамены суруйан кырата 30 баалы ылыахтаах. Бу күннэргэ Дьокуускайтан невролог быраастар Аммаҕа тахсан инсульт, сүрэх-тымыр ыарыыларын сэрэтэр эмтиир сыаллаах үлэлээтилэр. 2 күн устата быраастар уопут атастастылар, ыарыһахтары эмтииргэ туох саҥа ньыма баар буолбутун кэпсэттилэр. Тэрээһин чэрчитинэн өрөспүүбүлүкэ иккис нүөмэрдээх балыыһатын кытта быһа холбонон тымырга бөлөхсүйбүт хаан ыраастыырга анал үөрэҕи аастылар. Итиэннэ инсульт ыарыылаах дьону хайдах эмтииргэ, көрөргө-истэргэ семинар тэрийдилэр. Быраастар балыыһа оборудованиетын, лабораториятын көрдүлэр, үлэ-хамнас хайда баран иһэрин билистилэр. Биһи манна антикоагулянтный кабинет аһаары гынабыт. Уонна бу иһи балыһаатын кытта сотрудничайдары. Ол антикоагулянтный кабинетка варфарин ылар иһэр дьоннорго хааннарын бирбиэркэлиилэр, төһө хааннара убаабытын уонна варфарин дозатын маннык коррекциялыырга наадалаах кабинет. Онно пациенттар кэлэллэр, онно сразу билэллэр результаттарын. Онно ол результаттара биһи центрбытыгар тиийэр, онно клиническэй фармакологтар ол результаты көрөн баран эмиэ рекомендация берелер. Телемедицинская консультация курдук. Дойду хотугулуу-илиҥҥи өттүгэр баар куораттары, сэлиэнньэлэри арыйбыт нуучча айанньыттарыгар анаммыт пааматынньык аттыгар тимир ыйынньыгы кэккэлэттилэр. Онно долгун быһыылаах тупсаҕай көстүүлээх пааматынньык хас сыллаахха арыллыбыта, кимнээх ааттарыгар анаммыта ырылыччы суруллар. Бу ыйынньыгы Нуучча географическай уопсастыбата уонна культура нэһилиэстибэтин харыстыыр департамент кыттыһан туруордулар. Дьокуускайга маннык объектар сүүстэн тахха бааллар. Ол объектар бары үчүгэй состояниеҕа буолбакка эрэ туруктара арааһынай буолар. Ону биһи биир реестргэ киллэрэн, биир болҕомтоҕо тардан, онно биир үлэни ыытаммыт общественность буоллун, государство буоллун бииргэ үлэлиэхтээхпит. Онно бу биһиги бэйэбит историябыт, бэйэбит урукку олорон ааспыт дьону бэлиэтээммит, болҕомтобутун уураммыт өссө даҕаны хайыннара туруохтаахпыт. Петр Староватов аатынан Бүлүү куорат түмэлин выставочнай саалатыгар араас хабааннаах быыстапканы туруоран дьон болҕомтотун тардаллар. Бу күннэргэ Иэйии кулууп көҕүлээһининэн «Музей в чемодане» диэн ааттаах быыстапка турда. Дьон-сэргэ көрүүтүгэр араас сылларга куораттарга оҥоһуллубут чемоданнары кэчигирэппиттэр, ол иһигэр коллекционердар хас да сыл тухары муспут коллекцияларын толорон укпуттар. Холобура, бу музей чемодане диэҥҥэ мин коллекциябын быһырыыга аҕалбатым. Үксэ мин ити эргэ маллар былыргыттан миэхэ баалларын мунньаммын кыра соҕус аҕыйаҕын аҕаллым. Дьиҥнээх ардьаха элбэх. Бу тэрээһиҥҥэ мин көрүүбүнэн коллекционердар, ИИ коллекционердар, Бүлүү иһинэн үлэлиир коллекционердар бары кытыннылар. Үксэ бу чемоданынан да ааҕан таһаарыахха сөп хас киһи. Хас биирдии коллекционер ким тугу мунньарын, хаамы бу дьону дьиктиргэтии диэннэр аҕалбыт материалы билигин көрдөххө наһаа кэрэ баайтык көстөр эбит, особенно чемодан иһигэр. Үүмү күн үлэҕэ-хамнаска таһаарылаах буоллун, көрсүөххэ диэри. Сахалыы ойуулук бэстибээлэ талааннаах айар дьон кэккэтигэр күрэхтэһии биллэрэр. Сахалыы анимационнай ойуулук күрэҕэ, сценарийдар күрэхтэрэ, анал тооку ойуулук сценарийын күрэҕэ, саҥа тахсаары турар Айтал уонна Аптаах күүс ойуулук постерыгар күрэх уонна да атын интэриэһинэй куонкурустар буолуохтара. Кыттааччылар сайаапкаларгытын алтынньы 10 күнүгэр диэри бу tookufest.ru сайт нөҥүө ыытаргытын кэтэһэбит. Кыайыылаахтары сыаналаах бириистэр, эҕэрдэлэр күүтэллэр. Онон кытаатыҥ, сайаапкалары ыытарга тиэтэйиҥ. Күндү төрөппүт, көхтөөх ыччат уонна талааннаах айар дьон болҕомтотугар сахалыы ойуулугу сэҥээрэр дьоҥҥо күрэх биллэрэбит. Анимация күрэҕэ, ойуулуктар сценарийдарыгар күрэх, Тооку ойуулук сценарийыгар күрэх, Айтал уонна Аптаах күүс ойуулугунан бастыҥ постер күрэҕэ, сахалыы уонна нууччалыы ойуулуктарынан көстүүм күрэҕэ. Кыттааччылар сайаапкаҕытын tokufest.ru сайтыгар күүтэбит. Кыайыылаахтары алтынньы уон төрдүс күнүгэр Тооку-фест сахалыы ойуулук бэстибээлигэр эҕэрдэлиэхпит, сыаналаах бирииһинэн наҕараадалыахпыт. Онон күндү көрөөччүлэрбит Току Фест диэн сайтка киирэҥҥит сайаапкаларгытын салгыы ыытыаххытын сөп. Бүгүҥҥүттэн саҕалаан Сахабыт сирин бары киинэ театрдарыгар Чужая диэн ааттаах киинэ сүрэхтэнээри турар. Бу туһунан билигин биһиги ыалдьыттарбытын кытары кэпсэтиэҕэ. Ол курдук биһиги студиябытыгар кэлэн ыалдьыттыы олороллор. Саха СССР үтүөлээх, Саха Республикатын норуотунай артыыһа, бу Чужай диэн кинэҕэ удаҕан оруолун толорооччу Зоя Петровна Багнанова уонна артыыс туннан оруолун толорооччу Ньургун Бэчигэн. Үтүө сырдана. Үтүө сырдана. Үтүө сырданан буолуохтун. Дьэ, бүгүн дьэ сүрэхтэнээри турар бу киинэ. Оннуттан биллиилээх Арассыыйа артыыстарын кытары тэҥҥэ үлэлэһэн уонна олох ураты сюжеттаах киинэ буолар эбит соһуччу дии. Зоя Петровна эн бэйэҥ онно удаҕан оруолун оонньугун эдэр кыыс бу мунан хаалар дии аварияҕа түбэһэр дьэ уонна бу олус дьикти аһаа түгэҥҥэ түбэһэр эбит. Дьэ ол онно хайдах оонньоотугут? Ити икки тыайы сүүрбэк кыһыллаахха кулун тутарга. Москваттан кэлэннэр маннык кино усталлар үһү диэн кастинга бастаан ыҥырбыттара. Ону Шаманка диэн оруолугар. Оттон икки буолан онно кастинга кыттыбыппыт. Баранова Сүргүчева София Иннокентьевна уонна мин. Соня буоллаҕына оттон барытын ыллыыр даҕаны, удаҕанныыр да кыахтаах. Барытын кыайар уонна туохха ти дүҥүргэ тохсоро дьикти буоллаҕа дии. Оттон миигин ылбыттара диэн мин сааспынан, мин Соняттан 10 сыл аҕабын, манна буолу олох эмээхсин, былыргы эмээхсин буолуохтаах эбиппин. Ол иһин буолла дьэ сырайбын имитэн аҕай, ууй дьэ килиэйдээн аҕай биэрбиттэрэ. Грим бөҕөтө диэн. Онутун бу киинэҕэ бу кыыс хайаларга ити аварияҕа түбэһэр диэтибит. Онтон бу эһигини кытта бу биллибэт биис уустарын кытары олохсуйар. Онно мэһэйдэри кини ааһыахтаах диэн. Кыргат кылгастык сэгэтэн эттэххэ. Ти ньиэп хостуур сиртэн ол компания баһылыга конкуреннаһан диэххэ күөн көрсөн ол дьахтар буолбатын диэн дьахтары хоруйан авариялатар вертолетунан. Онтон була хаты кини дьолугар бол вертолеттан эһиллэ аҕалар уонна тыыннаах ордубутун бу эмээхсин табанан сүүрдэн иһэн булан ылан уонна буолла кини маннык илиитигэр татуировкалаах ол буоллаҕына бу удаҕаттар туохтар диэн дьикти ойуулаах. Ол иһин эмээхсин дьиктиргээн дьэ миэхэ үөһэттэн би солбуйааччым кэллэ диэн ми кинини удаҕан оҥоробун диэн оннук дьэ ис хоһоонноох. Киинэбит приключенческий экшен диэн эбитти. Дьэ Ньургун Бэчигэн эмиэ оонньоотун артыыс быһыытынан. Тон бу Зоя Петровна этэн аһарбытын курдук былырыын аас кэлэннэр кастинг тэрийбиттэрэ. Оннуттан туох этэ саҥа дьыл кэнниттэн биллэрбиттэрэ дии, бигэргэппиттэрэ оруолга игин устуохпутун баҕарабыт диэн. Тыгынан баран саҥа дьыл кэнниттэн буолан эбиллибитим. Онон 15 килиэнэ быраҕыахха наада диэбиттэрэ. Ону бирим бириэмэбит адьас кылгас этэ, ый ду балтараа ый ду курдук баар этэ. Онно хайдах гыныахпына сөбүлэспикки умса төннө түстэҕим диэн. Инньэ гынан оттон сөбүлэспиппитин кэпсэппиппитин толорон 15 киилэ курдугу быраҕан ити оруолга бигэргэппиттэрэ. Оттон мин оруолум ити киинэҕэ булчут-алчыт, булааччы-талааччы, оттон ити аҕа бииһин ууһун биир тутаах булааччылара, талааччылара диэн буолар. Бу киинэ дьигинэн Ханты-Мансийскайга буолуохтаах эбит, онно буолар событиелар көстөллөр. Ону буоллаҕына онно баран устаары сырыттахтарына Дмитрий Шадрин биһи билэрбитинэн Сандор олох Москваҕа үс ый кинилэр агитациялаан олох бу Саха сирэ бара тустуҥ дьон онно айылҕата үчүгэй оннук маннык диэн дьэ кини угуйан манна аҕалбыта уонна Саванка оруолун оонньуур онно эмээхсин баар диэбит этэ. Уһуллан саҕа Диваҕа махтанабын олох. Торумнаабыттара ырааппыт эбит. 2017-ҕэ да 18-ка да баҕалаах дии. Саха иһигэр ити Өлүөнэ чуустара уонна Кангалас Кангалас ээ туга. Дьэ киинэҕэ аттан бу көстүөҕэ дьэ. Аха, аттан дьон сөбүлээн устар туохтара буолла диэн көрөбүт. Оттон бу биһи Ньургун биһиги туохха бу быйга Сэтин ээ хан балаҕан ыйыгар. Аа, балаҕан ыйы 19 күнүгэр. Москваҕа бараммыт премьератыгар ырыттыбыта. Олох аа. Оны мин просто бу дьылҕам бэлэҕинэн ааҕабын тоҕо диэтэххэ бу Щепкин училищетын бүтэрбитим биэһин сэттис сылыгар. Уонна хаһан барыахпын Уонна хаһан диэ. Баран кэлли уонна саамай бу аан дойдуга кырдьаҕас художественнай киинэ көрдөрөр театр бар. Онно оонньоотубут Арбатка турар олох сыантырга. Ону манна кэлэн ол художественный театрга буолла премьера диэппитин наһаа соһуйаллар, сөҕөлөр. Оһуобайдык көрөлөр нууччалар. Онно баран ол звезда буола сырыттыбыт. Оттон манна кыратык сиргэ түһэрбиттэрэ. Дьэ бүгүҥҥэттэн көрүөхтэрэ буоллаҕа дии көрөөччүлэр. Оттон дьэ сахалар хайдах ылыналлар биһиги наһаа долгуйабыт. Оттон биһиги үс сүрэхпититтэн үлэлээппит. Уонна туох устар группа наһаа үчүгэй нууччалар. Онтон Геварикян Николай диэн продюсер. Продюсердаахпыт икки продюсер баар этэ. Ол аҕата муҥнаах миэхэ махтан да махтан ол премьераҕа. Тохтоло суох. Уолум киинэтигэр оонньообуккунан, уолум киинэтин чо онтон да онтон атыннык. Онтон дьиктиргээппит диэн буолланы туох премьера ааспытын кэнниттэн дьоннор тарҕаспакка тураллар. Уонна хааска түссе түс боллар. Дьэ бүттүбүт диэн таһайы тахсыппыт онно кэтиһэн турар биир муҥна. Баттыктаах тайахтаах уол. Яжды кытта хааска баалса түһүөххэ диэн. Олох үрдүк ыналбылы бердилер. Оннук олох. Онна бу манна ти эһиги көстөр бу ускут би сууха олох атын тылына хакалыы да болбатах эбитте. Олох толкуйдаммыт атын тылынан лингвист анаа менен толкуйдаабыт тылынан хаҥарбыт эбикке. Онна Айсен Сергеевич бээтин хотун кэргэнинэн хыдьыбыттара премьераҕа биһиэнигэ. Ону боллаҕына Людмила Валерьевна ол киинэ бүппүтүн кэнниттэн этэр хахалыытын көрбүтүм диир. Ол күнү бу билиҥҥи маннык хаҥарбыккыт маннык көстүбүтэ дьикти таинственный туора дьиктилээх кистэлэҥнээх буолан таҕыста диир. Ота хахалы бол хахалы буоллаҕа этэ. Хахалы. Дьиҥэр хахалы буолуохтаах этэ. Биһи озвучкатын иһин бартын хаҥатын сахалы хаҥарбыппыт э. Ону ол закрытый показка тиэннэр улардыахха диэн баһарбыттар этэ. Ол иһин ити биһи саҥабытынан анараалар Москвалар. Туохтаабыта биһиэни оннук буотах биһиэни диэбэттерин курдук онон биллибэт ханна эрэ биис ууга. Наһаа үчүгэй. Дьэ көрөөччүлэрбитин ыҥырыахха бу киинэ бүгүн. Дьэ ыҥырарын Отто бүгүн Лена киинэ тыйаатырыгар киэһэ 6 чаастан премьера буолар, онно уһуллубут артыыстар бары мустаммыт киинэбитин билиһиннэриэхтээхпит. Уоннаттан бу Москваҕа балаҕан ыйын түүрбэ биирис күнүттэн киэҥ прокакка тахыбыта. Манна биһиэхэ бу түүрбэ түүрбэ аҕыс чыһылаттан. Ата улуустарга хүүрбэ бииристэн оонньоммут үһү. Онон дьэ баһаалыста күндү көрөөччүлэр Сахабыт сирин дьоно бары дьиктиргээҥҥит, хайдах эбитий диэҥҥит баһаалыста киинэни көрөкүтүөр ыҥырабыт. Дьэ Зоя Петровна, Ньургун, бүгүн кэлэҥҥит биһиэхэ ыалдьыттаабыккытыгар барҕа махтал буоллун. Онтон бу киинэҕэ сүрүн оруолу оонньообут кыыс бу Леонардо Ди Каприо «Выживший» диэн киинэтин курдук мин бэйэм олох сананным диэн этэр. Онон дьэ бу ураты дьэ тыҥааһыннаах киинэни биһиги Сахабыт сирин артыыстара оонньообут киинэлэрин күн бүгүҥҥүттэн дьэ бараҥҥыт киинэ театрдарыгар көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Салгыы бара буллахха куйаар туһунан материалы көрүөххэ. НАСА үлэһиттэрэ араас эбийиэктэр хайдах тыаһыылларын устан ылаллар. Бу хайдах кыаллыбытын, күн атын планеталар тыастарын кытта кэлэр сюжекка көрүөххэйиҥ. Үгүс дьон куйаарга тыас иһиллибэт диир, ол чахчы. Тыас диэн тугуй? Хайдах истэбитий? Тыас диэн молекула вибрацията киһи саҥарарыгар молекулалары бэйэ-бэйэлэригэр үтүөлэһиннэрэр. Молекулалар биһиэхэ көмөлөһөр эбит буоллахтарына, куйаарга кинилэр суохтар. Куйаарга вакуум эрэ баар. Ол да буоллар НАСА үлэһиттэрэ кэнники сылларга куйаар эбийиэктэрин тыастарын устар ньыманы булбуттар. Сорох тыас долгуна молекула баарыгар наадыйбат эбит. Көннөрү дьон бу тыаһы анал тэрилэ суох сатаан истибэт. Холобура бу манныкка радио долгуна киирсэр. Радионы истээри биллэн турар, приемник наада. Ол курдук НАСА үлэһиттэрэ спутник нөҥүө араас долгуннары хабан ылан чинчийэллэр. Бу приемник долгуну барытын хабар. Плазма биэтэҥнээһинин, магнитнай полины уонна да атыны. Ол ону чинчийээччилэр киһи истэр кыахтанарыгар оҥорон чочуйан биэрэллэр. Биһиги планетабыт тиһигэр киирэр соҕотох сулус Күн хайдах тыһырын истиҥ, куйаарга Күн обсерваториятыгар уһуллубут. Салгыы Нептун, Күнтэн ахсыс уонна саамай ыраах турар планета. Оттон билигин саамай улахан планета Юпитер. Күн тиһигиттэн тэйэн электромагнитнай биэтэҥниир сыралатыы источнигын судургутук эттэххэ, пульсар PRS B0323 плюс биоһүнтүөт ураты тыһыгар болҕойуҥ. Оттон хара хайаҕас хайдах тыаһыырын билэҕит дуо? Дьэ чахчы киһини сохторор, ардыгар долгутан да ылар куйаар сорох эбийиэктэрин тыастара бу курдук. Күн бүгүн өссө да саҥа тыастар чинчийэллэ тураллар, ону тэҥэ саҥа эбийиэктэр. Күндү балык хатыыс астааһынын, бэлэмнээһинин кистэлэҥин биһиэхэ Эдьигээн улууһун Кыстатыам асчыттара кэпсээтилэр. Дьаатын таһаарабыт. Сап курдук сыыйыллан кэлэр. Визигатын эбэтэр хордатын хатаран баран ас оҥорон сиэн сөп. Эм том буолар, бу биһи балыктарбыт омега-3, омега-6. Сытан амара үчүгэйин. Амсайын минньигэстик аһаат. Күндү көрөөччүлэр биһиги биэрибитин салгыы ыытабыт. Ол курдук биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыт кэлэн олорор уоннаттан биһиэхэ быһа холбонуу бар буолуоҕа. Ол курдук Өбүгэ ыллыгынан диэн бырайыак тула кэпсэтиһиэхпит. Ол курдук биһиги студиябытыгар кэлэн ыалдьыттыы олорор Ангелина Кузьмина тыл билимин хандьыдаата, Саха Өрөспүүбүлүкэтин суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ. Үтүө Үтүө Уонна биһиэхэ аҕыйах кэминэн быһа холбонууга тахсыаҕа Ангелина Афанасьева, Тамара Слободчикова, Майя Лисейн саха тылын литературатын учуутала. Үтүө сарданан сүбүдэ. Өбүгэ ыллыгынан диэн бэртээхэй инникилээх бырайыагы толкуйдатан үлэлэтэ сылдьарбыккит, чэ бу бырайыак туһунан. То биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаевка биһиги дириҥ махталбытын тириэрдэбит бу төрөөбүт тылы өйүүргэ маннык общественнай хамсааһын тэриллэрин бу республика халалтата сыаналыырыттан уонна маннык хамсааһын күүскэ тэриллэриттэн биһиги бу Саха сирин олохтоохторун аатыттан улахан махталбытын этэбит. Оттон биһиги бырайыакпыт биһиги бары билигин көрө билэ дьаҕыт төрөөбүт тылбыт дьадайан бу кэпсэтиибит кэпсэтиирэ тыла хаалан эрэр. Диэн этиэххэ наада бу национальный библиотека чинчийии оҥорбута. Олонно 2000 оҕо хабылбытыттан бу 76 эрэ оҕо төрөөбүт тылбынан ааҕабын диэн бу хоруйдаабыта олус хомолтолоох. Ол аата биһиги бу сотору кэминэн төрөөбүт тылбыт олох сүтэр химэлиэр кутталлаах диэн. Ото ол иһин бырайыакпыт бу оҕо көрдөҕүнэ ааҕан, көрөн, билэн үөрэнэр ол иһин биһиги Саха тиген тыла диэн сайтаахпыт. Бу сайпытыгар үөрэтэр биэриилэри таһаарабыт. Бу манна этнография, төрүт культура, тыл, өс, оҕо былыр хайдах бу туоһунан иистэнэр этилэри, хайдах туойунан оҥорон бу маннык туой иһиттэр оҥороллор этэ диэн туох бар материальный культурабыттан хаалаан бу тылбытыгар өспүтүгэр тиийэ бардын көрдөрөбүт. Ыччат төрүт тылын тонумнубатын туһугар уонна культуратын эмиэ умнубатын туһугар туох тэрээһиннэр ыытаҕыт өссө? Ахан, то бу билигин ыҥырыахпын баҕарабын сахабыт сирин олохтоохторун биһиги саха эрэ тылын хабар буолбатахпыт, төрүт олохтоох омуктар тылларынан эмиэ бу мультиктары бу кинилэр оонньуурдарын, традицияларын, үгэстэрин үөрэтэр күрэс ыыта сылдьабыт онно кыттыҥ диэн, ону саха тиген тыла саайпытыгар киирэн балаһыанньатын көрүөххүтүн сөп. Бу манна төрөөбүт тылынан мультиктар оҥорон ыытыахтаахтар уонна оонньуурдары бэйэлэрин оонньуурдарын оҥорон ыыталлар оонньуурдары, оонньуулары төрөөбүт тылынан буолуохтаах. Ол ыыттахтарына биһиги бу бу тэрээһиннээх үлэбит олус ситимнээхтик барар инникибитин оҕо түмэлин арыйыахпытын баҕарабыт. Детский музей этнографии диэн. Бу этнография оҕоҕо аналлаах түмэл диэн бар буолуохтаах диэммит. Отон оҕолор төһө көхтөөхтүк бу сайтты таба туһаналлары, оскуолаларга учууталларга ин олох этен ыйан кэрден биэриэххэ наада буолуо дии. Оннук оттон биһиги биһиэхэ олус элбэх киһи үлэлэһэ учууталлар, библиотекардар, общественный бу төрөөбүт тылбыт туһугар кыһанар ыалдьар дьоннор олус элбэх киһи учуонайдар, музей үлэһиттэрэ наһаа элбэх киһи кытта сылдьар уонна бу оҕолор бу биэриини туһаналларыгар, бу иитээччилэр, төрөппүттэр туһаналларыгар анаан бу үлэлэһэллэр. Онон көрөөччүбүт олус элбии турар уонна Сахабыт сирин бу бары улуустарын хабан олус кэҥээтэ. Туһанар туттар киһи уонна учууталлар бу иитээччилэр клуб даҕан үлэһиттэрэ өссө маннык тиэмэҕэ оҥорон таһаарыҥ диэн кэлин олох хакаас курдук киирэр буолла. Биһигини булан ылан хантан эрэ төлөпүөммүтүн, сайтпытын нөҥүө барытын булан ти курдук хибээскэ таххар буоллулар. Дьэ, наһаа үчүгэй аха. Ангелина Афанасьевна өссө салгыы кэпсэтиэхпит биһиги бу тиэмэннэн өссө быһа холбономмут эмиэ сиһилии ырытыһыахпыт. Онтон билигин олус кылгас сюжекка тохтоон ааһыаҕын чааһынай дьиэ ааннарын сөпкө таллахха Сахабыт сирин тыйыс тымныытын этэҥҥэ туоруур кыахтаахпыт. Сэттэ аан маҕаһыын биһиги условиябытыгар сөп түбэһиннэрэн ааннары бэлэмниир көрүөххэ. Үтүө сарсыарданнан күндү көрөөччүлэр, бу биһи сэттэ ааннар аан оҥотторон аҕалбыт ааннарбытын кэлэн кэпсиэхпитин баҕарабыт. Холобура, бу чааһынай дьиэ аана, бу исписээннэ бэйэбит оҥотторон аҕалбыт ааммыт, холобура, заводской аан диэн, холобура, собокко оҥоһуллар бу. Бу тоҕо бэйэҕит оҥоттордугут диэ, тоҕо ынырааҥҥалар ааннара талаабаккытый диэ дии буоллаххытына, холобура, ыныраа ааннар Тоҕулуу оҥоһуллар буоланнар, кинилэр климаттара сымнаҕас буолан, кинилэр арый атынны оҥороллор. Биһи курдук күүстээх баатымныылара суох, биһи курдук сирдэрэ хамнаабат, ол иһин арый атынны оҥороллор, ол иһин ааннары үчүгэй бааты кинилэр кэннэрэ турар. Ол ааннары манна аҕалан туруордаххына, холобура, тимирэ чараас, уонна бу сирбит хамнааһыныгар зозора ең кыра баа буолар, заводской киэнэ. Ол иһин түргэн маатажанар, уонна бэйэтин ис туругун сүтэрэн кэбиһэр холобура. Онтон бу биһи бэйэбит исписээн оҥотторон аҕаллыбыт холобура бу тимир ааннары. Бу тоҕо бэйэбит оҥоттордубут диye бу тимирдэрин халыҥатан биэрдибит холобура бу завод уопсайынан биир иккилээх биир иккил диэн миллиметринэн тимиринэн оҥорор. Биһи буоллааны 2 миллиметрдээн бу оҥоттордубут. Тимир уопсайынан арахсара диэн миллиметринэн арахсар. Ол арахсара буолла хаптаһыҥҥа хүйбэлээх төрдуннаах хаптаһын курдук арахсар. Оннук халыҥынан арахсар холобура тимиргэ. 1 миллиметр, 2 миллиметр отой элбэх разницалаах. Холобура маска оннук күүрдэлээх, төрдуннаах диэби курдук. Ол иһин бу иккилээх тимирэн оҥоттордубу холобура. Уонна буоллааны биһи плюспут диэн холобура бу зозордаах бу биһи хайдыбыт. Хеттааннар айдылар бу холобура. Бу эрэй бэйэни көрөллөрүн дьоннору көрө сылдьабыт. Мин сүүрбэ икки сылы быһа ааҕынан дьарыктанным. Онон тугу эрэ билэбин дии сананабын холобура. Постоянно көрө сырыттахпытына бу зозору суох буолан кыбыллан турар буолар ааннара. Постоянно чааһына дьиэ киэнэ онно кып-кыратык дьиэ иһин биир хамныы турар. Төһө сыбаайа да буоллун, туох да буоллун. Иһин биир хамныыр холу. Ленточный оклад син биир хамныыр. Бу аллараттан вечный мерзлотабытыттан тайанан турар сваялаҕа эрэ турар ааннар хамнаабаттар, холобура дьиэлэр хамнаабаттар. Уручка проблема ча элбэх постоянно проблема. Наар уручка көрдүүжэ буолала кыһын ортото 4 градуска 5 градуска. Тоҕо диэтэххинэ буоллаана бу заводской ааннар буоллаана туохтууллар. Буурдук кымматтар бэйэ кыта туттарбаттар кинилэр кып-кыра чараас баар буолтанынан бэйэ манна тимиригэр туттараллар, иһигэр фанератыгар туттараллар. Ол тугалара түргэн маатажанан хаалар. Ону билэмми холобура биһи бу бэйэ-бэйэтин кытта холбоотубут. Уонна бу бэйэтигэр үс дополнительный замоктаах, онтуутун эмэ бугуччу олордобут. Оннук гыннаххына бу үрүшкэ үйэ хаас тухары турар. Бу холобура оһуордаах, холобура хахалыы моһуоннаах кэм буоллун диэн холобура дьоллоох дьиэ кэргэн диэннэр дизайнердарын оҥорон биэрбиттэрин маннык оҥотторобут холобура. Бу биһи короппут хоруопката, холобура холуодата бу эмиэ утепленная холобура еще туттар. Бу базальт, базальтынан эмиэ туттун угулла сылдьар. Онтуотой той элбэҕи билэр эбит, тымныыны тулуйар эбит холобура. Төрдүс сыл буоллубут, биһи маннык аҕалан оҥотторон атылаабыппыт. Ол бастакы ааннарбыт үчүгэй баатык тураллар. Бу бэйэбит оҥорор ааннарбыт, холобура, бу еще пневматическай добутчуктаах, бу кыһын тоҥмот диэн, холобура, бу манныгы хакаастыахын сөп маҕаһыыннарга, тэрилтэлэргэ, таһырдьааҥҥа параднай ааннарыгар холобура бу курдук бу. Кини бурдук туормастаан архабыахтаах. Оччоҕуна кини аан үйэтэ уһуур. Уонна бу аан уопсайынан сүүрбэкки сылы быһа аан оҥорбут буоламмын холобура бу маннык токуйдаан таһардыбыт холобура бу аан кыһыммытын тулуйар эбит уонна кини уһуннук турар эбит холобура сүүрбэччэ отучча сыл турара буолуо дьаһанын бэйэм санаабар. Күндү хакам дьоно, холобура мин Хүлбэкки сылы быһа аан оҥордум, онон холобура иһин тугу оҥорорбутун билэбит. Холобура уонна биһик тыйыс тымныыбытыгар, сирбит хамныырыгар аналлаах ааннары оҥоробут. Кэмсиниэххит суоҕа, хаачыстыбаны мэктиэлиибин. Ити курдук кыһыҥҥы томорон тымныыларбытын биһиги хаачыстыбалаах уопсайынан ааннарынан буоллун, материалларынан дьиэбитин хааччыныаҕыҥ, оччотугар оттон ыалдьыбакка, тоҥмокко этэҥҥэ дьиэхпит. Күндү көрөөччүлэр, биһиги бүгүн биэриибитин салгыы ыытыахпыт. Ол курдук биһиэхэ араас интэриэһинэ ыалдьыттар, ырыаһыттар, оннуттан бу өбүгэ ыллыгынан бырайыак тула кэпсэтиһиибитин эмиэ салгыахпыт. Онон күндү көрөөччүлэр биһигиттэн туора барбаккаҕыт, биһиги бииргэ буолуҥ, этэҥҥэ буолун, чэгиэн буолуҥ. Билигин кылгас угуйукка тохтоон ааһыаҕыҥ, көрсүөхпүт. Өссө төгүл үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит саҥа чааска үктэннибит, сарсыарда 8 чаас буолла. Күндү көрөөччүлэрбит, саҥа үмүт күнгүтүгэр ситиһиини, үлэҕит үөрэххит таһаарыылаах буоллун диэн алгыс тылбытын аныыбыт. Биһиги билигин буоллаҕына өбүгэ ыллыгынан бырайыак тула кэпсэтиһибитин салгыахпыт. Ол курдук биһиги студиябытыгар Ангелина Афанасьевна. Аха, Ангелина Афанасьевна бу оҕолорго итичү бай түмэл тэрийээри сылдьабыт диэтигит. Онон бу сайт үлэтин лох күүстээхтик саҕалаата. Ону учууталлары төрөппүттэр кытары сөйлэһэр буоллаххыт. Онтон оннук ону бу биһиги бу баарын эппитим курдук ситимнээх үлэ, бу биир хыллаах үлэ буолбатах, той тахха бу кыһалҕабыт наһаа дириҥ, биир хылынан быһаарылла охсубат. Онон биһиги билигин тылдьыт оҥоруохпутун баҕарабыт. Бу оскуолаҕа оҕо үөрэнэр программатыгар киирбит айымньыларынан эргэрбит тыллары уонна бу саха мифологиятын өйдөбүллэрин баһаарар тыллары киллэрэн бу оҕолорго тылдьыт үөрэнээччи тылдьыта диэн оҥоро сылдьабыт. Бу манна учууталлар, саха тылын учууталлара, чинчийээччилэр, библиотекардар буолан бары биир ситим буолан күүскэ үлэлии сылдьабыт. Сөп, уонна бу Майа лицейин кытта ити Тамара Егоровна Слободчиковалааҕы кытары тэҥҥэ үлэлэһэр эбиккит, отто биһикини кытары бу быһа сибээскэ холбонуохтаах техническэй причинаны тохтоото. Сөп, отто кинилэр тустарынан, Майалар тустарынан. Отто бу биһиэхэ Майа, Мэҥэ Хаҥалас, оттон улууһа Амма, Дьокуускай, Орто Халыма, Бүлүү, ити курдук улуустары барыларын этэттии олоруохпун сөп. Итиннэ хас биирдии улууска төрөөбүт тыл туһугар ыалдьар кыһаллар саха тылын учууталлара, общественнай хамсааһыҥҥа кыттар дьоннор, общественниктар диэн этиэххэ дии, нууччалыы үрдээх элбэх киһи үлэлэһэр. Бу тылдьыппытын оҥоруохпут иннинэ маҥнай бу Илин эҥээр, Хоту уонна Бүлүү улуустарын хабаммыт оҕолорго ыйытык оҥорбуппут. Бу айымньыларынан ханнык тылы өйдөөбөккүтүй диэн. Ол ыйытык оҥорбуппут түмүгүнэн бу тыллар тылдьыкка киирэллэр. Бу тылдьыппыт ойуулаах буолар, оҕолорго көрдөрөн быһаарар диэн. Уонна инникитин биһиги бу тылдьыккаттан үлэлиирбит таһынан бу бастакыттан тохсус кылааска диэри оҕолор киирдилэр, онтон аны онустан 11 кылааска диэри оҕолор киириэхтэрэ. Маннык тылдьыт оҥоһулла илик этэ. Бу аан бастакы тылдьыт буолар. Үөрэнээччи тылдьыта диэн. Сөп. Аха, Тамара Егоровна хибээскэ бар диэтийтти. Аха, Тамара Егоровна кытары кэпсэтиэххэ оттон дьоҥҥо эргэҕэ ыҥырыы баҕаһанаа курдук оттон. Алло, Тамара Егоровна. Иһиллэр дуу, үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Саҥа күнүнэн, үтүө күнүнэн. Бу тылдьыт оҥоруу сүрдээх дириҥ суолтала биһиги үөрэнээччи тылдьыта диэн оттон ааттаах бырайыактыр үлэҕэ кыттыһан үлэлэһэ сылдьабыт. Саҕалыахпыт иннинэ хотугу улуустарга Бүлүү бөлөх уонна Илин эҥэр улуустар үөрэнээччилэригэр ыйытык оҥорбуппут. Ол ыйытык түмүгүнэн бастакы кылаастан тохсус кылааска диэри үөрэнэр учуобунньуктарыгар киирбит айымньыларга эргэрбит сахалыы тыл суолтатын быһаарыы. Интэриэһинэй уратыта диэн манна учууталлар, тыл үөрэхтээхтэрэ, библиотека үлэһиттэрэ, чинчийээччилэр бука бары кыттыһан биир хамаандаҕа үлэлии сылдьабыт. Бу өбүгэ ыллыгынан диэн бырайыагы иилээн-саҕалаан үлэлэтэ сылдьар киһибитигэр Ангелина Афанасьевнаҕа сүрдээҕин махталбытын Сөп. Аха. Тамара Егоровна барҕа махтал буолуохтун, уоннуттан бу ыллыктаах бырайыак инникилээх буоллун, уонна тахас бидди хака киһите эдэриттэн менигер тие бу тэҥҥэ кыттыстын. Өссө даҕаны эһиэхэ үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, биһиэхэ кэлэн дьытаабыкытыгар барҕа махтал буолуохтун. Онтон билигин биһиэхэ сонуннар. Дорооболорун эфирге сонуннары көрөҕүт. Сыл саҕаланыаҕыттан 300 тыһыынчаттан тахса киһи баҕа өттүнэн хантараак түһэрсэн дойду сэбилэниилээх күүстэригэр сулууспалыы барбыт. Бу туһунан дойду куттала суох буолуутун хааччыйар кэмитиэт бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Дмитрий Медведев иһитиннэрдэ. Хантараагынан сулууспалыы барааччылары салҕыы хомуйаллар. Эрдэ дойду президенэ күннэтэ тыһыынчанан киһи хантараак түһэрсэн сулууспалыы барарын эппитэ. Саха сирин олохтоохторо бэйэ дьыалатын арынарга анаан 405 тыһыынчаҕа диэри көмө харчыны ылыахтарын сөп. Бу туһунан дьарыктаах буолуу судаарыстыбаннай кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ Елена Калашникова иһитиннэрдэ. Көмөнү ылыан баҕалаахтартан киирбит бизнес-былааннары анал коллегия барыстааҕын талан ылыаҕа, Чуолаан үлэтэ суохтар учуоттарыгар алта ыйтан ордук турар дьоҥҥо, инбэлииттэргэ, биэнсийэҕэ тахсаары сылдьар аҕам саастаахтарга көмөнү көрүөхтэрэ. Бизнес хайа салаатыгар ылсабын диэн мунаахсыйар киһиэхэ урбаан министиэрстибэтэ Мин бизнеһим киин оҥорбут бэлэм бырайыактарын биэриэхтэрэ. Нэһилиэнньэлээх пуунтан тэйиччи ыраах сиргэ сылгы баазатын тутарга көрүллэр көмө үп кээмэйин үрдэтэр туһунан боппуруоһу бырабыыталыстыба ырытан көрүөҕэ. Тустаах дьаһалы биэрэрин туһунан Ил Дархан быһа линия кэмигэр иһитиннэрдэ. Быйыл 3 мөлүйүөн суумалаах көмөнү республика үрдүнэн 19 хаһаайыстыба ылла, ону ааҕан туран уопсайа 780-тан тахса сылгы баазата тутуллунна. Онно эбии 400 сылгы хааччаҕа оҥоһуллуохтаах. Былырыыҥҥы сылы кытта тэҥнээтэххэ, быйыл Бүлүүгэ от үүнүүтэ үчүгэй буолан, отчуттар 26 тыһыынчаттан тахса туонна оту күрүөлээн, былааннарын аһары бардылар. Улуус үрдүнэн уопсайа хүрбэ икки мобильнай биригээдэ тэриллэн, 3600-тэн тахса туоннаны күрүөлээтилэр. Ыраах сиргэ оттуур анал биригээдэлэргэ диэн 3 мөлүйүөн үбү көрбүттэрэ. Сиилэскэ сенажка киирэр буоллахпытына сиилэспитигэр тыһыынча түөрт сүүсчэкэ тонна сиилэһи уктубут, ол эмиэ былааммытын толордубут диэххэ наада. Билигин даҕаны уга сылдьаллар. Ону таһынан сенажка эмиэ үлэ бара турар. Бу күннэргэ оттон сорох хаһаайыстыбаларбыт бүтэ иликтэр. Онон полностью бүтэрдэхтинэ эмиэ былаан бүгүҥҥү күнүнэн туолан турар. Онон буоллаҕына Бүлүү улууһа быйыл кыстыкка үөрэ-көтө киирэбит, уоннаттан хаһаайыстыбаларбыт сүөһүлэрин этэҥҥэ уонна чааһынайдарбыт этэҥҥэ кыстатыахтара диэн улахан эрэбиллээхпит. Орто анал үөрэх күнүн көрсө идэҕэ урутаан бэлэмниир киин анал бөлөхтөрө куорат болуоссаттарынан сылдьан республикаҕа баар түөрдэн икки орто анал үөрэх кыһатын туһунан сиһилии кэпсээтилэр. Баҕалаахтар ордук ханнык идэни баһылыахтарын сөбүн тыас көмөтүнэн быһааран көрдүлэр. Бу тэрээһини балаҕан ыйын 29 күнүгэр диэри ыытыахтара. Баҕалаахтары Орджоникидзе болуоссатыгар эбэтэр Туймаада атыы-эргиэн киинигэр сарсыарда уонтан киэһэ алта чааска диэри кэтэһэллэр. Быйыл приемнай компания үлэлээбитинэн сүлбэ тыһыынча заявление кэлбитэ. Онон бүгүн бу бастакыбытын профориентационнай тестирование ыыта сылдьабыт. Ол курдук онтон оҕолорго ханнык хайысха сүрүн олуктааҕын ким ханнык өттүнэн сайдыан сөбүн билиэхтэрин сөп. Онтон бу тестирование түмүгүнэн биһиги оҕолорго ханнык үөрэх кыһата барсыан сөбүй, онно ханнык хайысханан отон сүрүннээн сайдыахтарын сөбүн эмиэ быһаарыахпытын сөп. Маҥнайгытын ыытыллар аан дойдутааҕы национальнай единоборство оонньууларын программатыгар хапсаҕай уонна мас тардыһыы көрүҥэ киирдэ. Мас тардыһыытыгар эр дьон тоҕус, оттон дьахталлар биэс ыйааһыҥҥа бастыҥы быһаарыахтара. Оттон хапсаҕайга кэккэ ыйааһыннары таһынан муҥутуур кыайыылааҕы быһаарыахтара. Бөдөҥ спорт тэрээһинэ алтынньы түөрт күнүттэн Чебоксар куоракка саҕаланыа. Кыттааччылар уопсайа аҕыс көрүҥҥэ күөн көрсүөхтэрэ. Оонньуу дойду спорка министиэрстибэтин өйөбүлүнэн ыытыллыаҕа. Единоборство оонньууларыгар Хүрбэччэкэ дойдуттан уопсайа икки тыһыынчаттан тахса спортсмен кэлэрин күүтэллэр. Ситиһиилээх күнү баҕарабын, көрсүөххэ диэри. Эти курдук өрөспүүбүлүкэ сонуннарын көрдүбүт, билигин буоллаҕына сулустарбыт тугу кэпсииллэрин, тугу билгэлииллэрин көрүөххэйиҥ. Хой, тугу эмэ саҕалыаххын баҕарар буоллаххына тута халлааны кууһарга тиэтэйимэ, барыны бары кыраттан саҕалыыр ордук. Барыта баар буолуо, кыратык тулуйа түс. Оҕус, билиигин-көрүүгүн үллэстэргэ, уопуккар тирэҕирэн дьоҥҥо көмөлөһөргө толору бэлэмҥин. Бүгүн кимиэхэ эрэ сүбэ биэрдэххинэ, ол киһи хойукка диэри эйиэхэ дириҥник махтана сылдьыаҕа. Эн бүгүн буола турары биир-икки тылынан уларытар кыахтааххын. Игирэлэр, араас уустуктары, күчүмэҕэйдэри туоруурга күһэллиэҥ. Олоҕуҥ эйигин быһыыта төһө күүстээххин тургутан көрөр. Кытаатан ыһыллыбакка сылдьар. сылдьыаххын наада, сотору барыта үчүгэй буолуоҕа. Араак, олоҕуҥ аргыһыгар таптал нарын тылларын эппэтэҕиҥ ырааппыт. Эһиги сыһыаҥҥытыгар үтүө тыл олус улахан суолталаах. Бүгүн киниэхэ кэрэ тыллары анаатаххына үөрүүлээх түгэн үксүөҕэ. Хахай, бүгүн бэйэҥ эрэ иннигин көрүнэриҥ тоҕоостоох. Эн кыһалҕаларгын, үлэлэргин бэйэҕиттэн ордук ким кэлэн быһаарыай? Кыыс, күүскүн сэниэҕин харыстаан туттарыҥ ордук. Туһата суохха бараатаххына кэлин бэйэҥ кэмсиниэҥ. Ол оннугар иллэҥ кэмҥэр үчүгэйдик сытан сынньан. Ыйааһын, харчыланар күнүҥ буолбут. Сарсыардаттан дохуоккун улаатыннарарга элбэх түгэн баар буолуо. Саамай сүрүнэ, куоттаран кэбиһимиэххин наада. Скорпион, күүстээх ноҕурууска бэйэни харыстаабакка үлэлээһин хаһан да үчүгэй түмүккэ тиэрдибэт. Атын дьон хайҕаабыта буола-буола бэйэтин үлэтин сыбыыр идэлэммит. Эн бастатан туран киһигин, ону өйдөө уонна ол дьоҥҥо өйдөт. Охчут, суолтата суохха бэйэҕин буруйдаама, күһүн буолан дуу эбэтэр былыт баттыыр буолан дуу, бэйэҕин кэнники наһаа буруйданар санааламмыккын. Минньигэстик аһааҥҥын, сөбүлүүргүнэн дьарыктанаҥҥын аралдьый, санааҕын сайҕаа. Чубуку, бүгүн көрсүбүт дьонуҥ сүрдээх дьолломмут, үөрбүт-көппүт буолуохтара. Эн эмиэ кинилэри кытта биир салгыҥҥа куустарарыҥ тоҕоостоох. Күрүлгэн, киһи тыла ох диэн мээнэҕэ эппэттэр, бүгүн мээнэ тылтан сылтаан улахан иирсээн тахсыан сөп. Оннук буолбатын курдук тылгын кэтии сырыт уонна дьон сытыы тылыгар кыттыһыма. Балыктар, тугу саныыргын көнөтүк этэр буол. Ырааҕынан эргитэн, этэн иһэн эппэт курдук тутуннаххына, утары турар киһи сыыһа өйдөөн соччото суох санааны хатыан сөп. Бүгүҥҥү күҥҥүт үтүөтэ үксээтин, хасыҥы күҥҥүт саргылаах буоларгар баҕарабыт, билигин тэттик сонуннарбытын саҕалыыбыт. Ол курдук, дьон-сэргэ сөбүлээн көрөр ойулуктара Золушка, Дюймовочка уонна Бременские музыканты иккистээн төхтүрүйэн дьэ бу күөх экраҥҥа көстөр буолуоҕа. Хөп, онон дьэ иккистээн төхтөрүйэн тахсыахтара, кинилэр тустарынан «Принцесса» диэн сказочная песня диэн кылгас кээмэйдээх ойулук оҥорон көрдөрүөхтэрэ. Ол курдук ааптардар «Шайбу, шайбу» диэн ойулугу сөргүтүннэрэн элбэх сериялаах ойулугу таһаараары былаанныы сылдьаллар. Салгыы бара буоллахха, Киновече фестивальгэ кэрэни көрбүт киинэ үс наҕарааданы ылла. Ол курдук Александр Чичаховка кэрэни көрбүт киинэҕэ Степан Бересеков оруолунан эр киһи бастыҥ оруола анал ааты биэрдилэр. Дьүүллүүр сүбэ быһаарыытынан бастыҥ сценарий анал ааты кэрэни көрбүт киинэҕэ иҥэрдилэр. Бастыҥ режиссер үлэтэ анал аакка режиссер Любовь Борисова уһулбут кэрэни көрбүт хартыыната кыайдам. Дьэ ити кэрэни көрбүт диэтибитти бу маннаттан төрүт үгэһи, култуураны уоннаттан киһи кыраттан даҕаны көрөн кэрэхсииргэр, үөрэригэр толкуйдаах бэртээхэй киинэ буолар. Онон бу төрүт үгэһи сөргүтүннэрэн дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москваҕа сахалыы сиэринэн ыал буолуу түгэнин көрдөрүөхтэрэ. Бу манна бастыҥ пааралары дьэ таллылар. Бары көрөн билэр киинэ уонна Саха театрын артыската Жанна Ксенофонтова уонна кини сүрэҕин аҥара Владислав Федоровы кытары бу үтүө тэрээһиҥҥэ кыттар буоллар. Онон дьэ бу хаппахчыттан тахсан дьэ кыыс бу ыал буолар таҥаһын, сабын, дьэ уопсайынан үгэһин толору Арассыыйа олохтоохторугар көрдөрүөхтэрэ. Күндү көрөөччүлэрбит биһи билигин кылгас угуйукка барабыт. Сөп, оннуттан илдьиттэргитин WhatsApp-ка суруйа олороруҥ. Соторутааҕыта Дьокуускай куоракка урбаанньыттар форумнара үрдүк таһымҥа буолан ааста. Манна үгүс элбэх былаһаакка олохтонон, кэлбит ыалдьыттар саҥаны билэн, көрөн, элбэххэ үөрэнэн бардылар. Олортон биирдэстэрэ Кэрэҥ ардары түмэр ассоциация 30 сыллаах үбүлүөйүн көрсөр былаһаакка буолар, былаһаак былаһаакката буолар. Сиһилии бу тэрээһиҥҥэ биһиги биир идэлээхпит Аскалон Семенов кэпсиир. Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр күн бүгүн 109 тыһыынча кэриҥэ киһи дьоҕус урбаан эйгэтигэр үлэлии-хамсыы сылдьар. Бу нэдиэлэҕэ, бу күннэргэ Дьокуускайга туох баар болҕомто, өйөбүл, тирэх биһиги урбаанньыттарбытыгар ананан турар. Тоҕо диэтэххэ, үлэ кварталыгар бу күннэргэ Дьокуускайга урбаанньыттар пуорумнара буола турар. Куруук маннык улахан өйөбүл урбаанньыттарга суох этэ. Арай 30 сыл ынараа өттүгэр кэрэ аҥаардары түмэр, урбаан эйгэтигэр кинилэргэ өйөбүл тирэх буолар ассоциация тэриллибитэ. Ол ассоциация үбүлүөйдээх даататын уонна күн бүгүн биһиги кэрэҥ ардарбытыгар өйөбүл буолар улахан тэрээһин буола турар. Киирэн ыалдьытыахха. Үөрүүлээх тэрээһин Саха Республикатын урбаанньыт кэрэҥ ардарын ассоциациятын президенэ Галина Сафроновна Васильева киирии тылынан саҕаланна. Саала иһэ тобус толору, кэлбит ыалдьыттар бары кэриэтэ урбаан эйгэтигэр ситиһиилээхтик үлэлииллэр, сорохтор саҥа саҕалаан эрэллэр. Ыраах тоҕуһуонус сылларга ыһыллыы кэмигэр эмискэ саҥа саҕахтар арылланнар, тугу баҕарбыккын атыылыырга кыах бэриллэн, урбаан эйгэтэ бэрт тэтимнээхтик улахан хамсааһыны оҥорбута. Көрдөххө, бэрт судургу курдук да, ис дьиҥэ сүрдээх уустук буолан, ол кэмҥэ урбаанньыт буолбут дьон үксүлэрэ саҕалаабыттарын ыһыктан кэбиспиттэрэ. Арай бу кэпсиир ассоциациябыт курдук түмсүүлэр баар буоланнар, элбэх киһи урбаан ис-иһин өйдөөн, бэйэ-бэйэтигэр көмөлөһөн, сүбэ-ама бэрсиһэн, күн бүгүн сүрдээх улахан дохуоттаах, туспа суоллаах-иистээх, ааттаах-суоллаах дьон буола үүннүлэр. Болҕойон көрдөххө, саала иһигэр Саха сирин аан дойдуга ааттатар бренд хампаанньалар, бары да өлгөмдүк атыылаһар тэрилтэлэрбит салайааччылара мустан олороллор эбит. Бэйэ иннин санаабакка, ассоциация кэлэр көлүөнэҕэ көмө илиитин утары уунар. Бу эйгэҕэ саҥа кэлбит дьону сирдииргэ, бэйэ уопутуттан тирэҕирэн көмөлөһөргө өрүү бэлэммит, диэн ассоциация чилиэттэрэ бэлиэтииллэр. Мин санаабар бу предприниматель чүөчэлэри биир били сомоҕоҕо тардар уонна биһи бары биир били үөрүүлээхпит, биир били семья бар олордоохпут, туохтаахтар били компаниялардаахпыт, хорохторбут, хааһарбыттар, оны бу ассоциация отут саас сыл буолбутун билетен көрдөххө, Галина Софроновна сааһын көрдөххө, ассоциация уже сааһырбыт диэхпин сөп. Онно холоотоххо биһи кинилэртэн опыт ылабыт. Мин бэйэбин арыычча эдэр курдук сананар этим, ол уон сылланар өттүгэр. Кинилэр биһигини эдэрдэргин да эдэрдэргит дииллэр этэ. Онтон кэлин арай билигин көрбүтүм биһи эмиэ бэйэм эбээ буоламмыт бэйэбит уже хааһыран эрэрэйпит. Ол иһин билигин ассоциацияҕа эмиэ эдэр ыччаттары ити Галина Софроновна этэринэн ыҥыра сатыырын биһи мин поддержкалыыбын. Наталья Румянцева биэс сыллааҕыта Калининград куоракка көһөн бэйэ дьыалатын арынан бэрт таһаарыылаахтык үлэлии сылдьар. Саҥа саҕалыырбар бу ассоциация сүрдээх улахан тирэх буолбута диэн кэпсиир. Кини кимнээҕэр да үчүгэйдик Арассыыйа икки уһук эрэгийиэннэрин, ол эбэтэр Саха сирин уонна Калининградскай облаһы тэҥнээн биир чопчу хоруйу биэрэр кыахтаах диэтэхпинэ, бука алҕаһаабатым буолуо. Урбаанньыттарга анаан көмө программалар баалларынан, түмсүүлэр үлэлэринэн, дьон-сэргэ бэйэ-бэйэтигэр сыһыанынан сыаналаатахха, Саха сирэ син биир ордук үчүгэй көрдөрүүлээх диэн түмүккэ кэлбит. Мин ыраата олороммун НВК-ны сонуннары күн аайы көрөбүн уонна туох буола турарын барытын билэбин. Итинник тэҥнээн көрдөхпүнэ, бу Саха сирин киэнэ ордук быһыылаах. Тоҕо диэтэххинэ биһиги тэриллибиппит хаҥа биэс сыл буолла. Саха сирин киэнэ бүгүн 30 сылын отмечайдыыбытти. Онтон Калининград киэнэ хаҥа биэс. Элбэх көмөлөөх, элбэх норуокка вниманиетын уурар диэхпин баҕарабын. Бу күн ситиһиигэ тиийии мүччүргэннээх сырыыларын, өр сыллааҕы уопут үтүө түмүктэрин, урбаанньыт тугу билэрэ көдьүүстээҕин үгүстүк аҕыннылар. Ассоциацияҕа уруккаттан баар дьоҥҥо ааспыт кэми санаан ыларга үтүө түгэн, саҥа кэлбит дьоҥҥо санааларын тосту уларытар, үчүгэй өттүгэр салайар элбэҕи билэр туһалаах күн ааспыта саарбахтаммат. 30 сыл тухары үгүс дьону ситиһиигэ сирдээбит, кыайыыга кынаттаабыт ассоциация өссө да ыыра кэҥии, састааба халыҥаан иһиэ турдаҕа. Аскалон Семенов, Андрей Лазарев, Саҥа күн Дьокуускай. Күндү балык хатыыс астааһынын, бэлэмнээһинин кистэлэҥин биһиэхэ Эдьигээн улууһун кыстатыам асчыттара кэпсээтилэр. Дьаатын таһаарабыт. Сап курдук сыыйыллан кэлэр. Визигатын эбэтэр хордатын хатаран баран ас оҥорон сиэн сөп. Эм том буолар бу биһи балыктарбыт омега-3, омега-6. Сыта хамара үчүгэйин. Амсайын минньигэстик аһаан. Күндү көрөөччүлэр биһиги саҥа күн биэриибитин салҕыыбыт. Ол курдук биһиги на высоте бэстибээл тула кэпсэтиһиэхпит. Ол курдук биһиги студиябытыгар кэлэн ыалдьыттыы олороллор. Саха Республикатын үтүөлээх учуутала Степан Филиппович Гоголев аатынан Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж музыкаҕа салаатын преподавателэ, хор салайааччыта Ангелина Афанасьевна Альбина Афанасьевна Пилецкая бырастыгының учууталлар учууталлара Российская Федерация народнай просвещениетын туйгуна. Ол курдук, биһиэхэ өссө ыалдьыттыы кэлэн олоро профессиональный үөрэхтээһин сайдыытын институтун учебнай методическай үлэҕэ специалиһэ Алексей Данилов. Үтүө сардана. На, на высоте диэн бу орто үөрэхтэр ыккардыларыгар ыытыллар форум буолар. Онотун былырыын эмиэ ыытыллыбыта, онто быйыл чуолаан оттон бу педагогтарга, уһуйааччыларга аналлаах биһиги бэлиэ сылбыт буолар. Онон уһуйааччыларбытыгар Альбина Афанасьевнаҕа тиистиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Онотон быйылгы дьэ бу на высоте күн бу күннэртэн дьэ хаҕаланна. Батта манна кимнээх дьэ мусталлар, туох кэпсэтиилэр, ырытыылар буолуохтарай, осенен туох сыллаах соруктаах тэрээһин буолан эрэр. Үтүө күнүнэн Саха сирин мааны дьонноро. Мин этиэхпин баҕарабын, былырыын «Педагогическая весна» диэн конкурс буолбута, ити фестиваль. Манна мин махталбытын тириэрдиэхпин баҕарабын ити профобразование кафедратыгар. Бу кинилэр дьоҕурдаан, план оҥостоннор, барыбытын биһигини туохтааннар, учебнай заведениелар бары былаан оҥостоннор, билим маннык бу фестивальга, смотрга кытталлар. Студеннар уонна педагогтар холбоһон бииргэ ити конкурска кыттаннар бэйэлэрин күүстэрин, уохтарын көрдөрөллөр. Манна үөрэх эрэ буолбатах, атаак киэһэ үөрэхтэрин кэнниттэн тугу занимайся гыналлара, үөрэтэллэрэ, ыллыыллара, үҥкүүлүүллэрэ ол барыта онно көстөр. Уонна ити фестиваль буоллаҕына смотр иннин диэки хаамарга, дабайарга оҕолору кучуйан наһаа үчүгэйдик көрдөрөр. Уонна бэҕэһээҥҥи фестиваль буоллаҕына эмиэ колледжтар быыстарыгар ыллыыллара, үҥкүүлүүллэрэ барыта спорт өттүгэр иҥинигэр барыта көстөр. Итиннэ биһи барыларыгар махтанабыт. Итиннэ. Былырыҥҥыттан ааспыт күрэхтэһиигэ булаҕына Гран-при Клан Чыпчаал. Да, биһи колледжпыт онно Гран-при ылбыта сүүс ол техническай материальнай түтүөр туттубуттара. Быйыл туох буоларын пока билбэппит, бэҕэһээ кыттыбыппыт үчүгэйдик, наһаа дьоҕурдаахтык көрдөрбүппүт, бары үлэбитин, бары туохпутун, форматын барытын көрдөрбүппүт. Ол иһин бу оҕолор, студеннар, педагогтар биир-бииргэ тутуһан, биир илии курдук буолан бары наһаа үчүгэйдик бэҕэһээ көрдөрбүттэр үлэбитин барытын. Оннук устудьуон киһи оттон билиҥҥи хайдыылаах үйэҕэ үөрэх эрэ буолбакка эргиччи уопсайынан талааннаах. Онно билиҥҥи бу наһаа маннык уустук бириэмэҕэ бу оҕолор ыллаан, туойан, үҥкүүлээн, дууһаларын, санааларын ырыаҕа киллэрэннэр наһаа үчүгэйдик кытталлар. Арыллаллар. Аха. Алексей эн бэйэҥ оттон тэрийээччи быһыытынан үлэлэһэ сылдьаҕын. Ато ити эптерин курдук былырын тэрийбиппит улахан бай фестивали. Ол боллаана педагогическая весна диэн этэһэп. Саас тэрийдэхпит. Ол иһин пед весна диэн болбута. Быйыл боллаана бу күһүн буолан на высоте диэн аттанна. Сүрдээх улахан элбэх элбэх үлэһиттэр, онна устудьуоннар били год педагог и наставника боллаа диye. Ол иһин бу педагог он устудьуон бу талааннарыгар хайдах үлэлииллэрин биһи көрөбүт холобор бу фестивальдарыгар һэ. Төһө бек бекке ылылларын, тэбистиэҥҥэ төһө бек күнкүлүүллэрин бу көрдөххүнэ сүрдээх интэриэһинэй уонна наһаа масштабнай бэлэмнэнэллэр биһи туохтарбыт үөрэх тэрилтэлэрэ холобур кинилэр саптара, таҥастаран, туохтарын били режиссердара ыннарык сүрдээх улахан постановкаларын оҥорон кэлэллэр. Бэһэ холобур бэһэ үс фестивальный программаны көрдүбүт. Бүгүн буоллаана түөрт фестивальный программаны көрөбүт. Онна хассын онна өйүн үссө 14 фестивальный программаны көрүөхтээхпит. Ол аата хастаҕаны хайысханан көрдөрүөхтээх. Бес хайысха ырыа, үҥкүү, оһуохай обязательно, чабырҕах, тойук, уонна боллаана хор быйыл. Онтон бу Альбина Афанасьевнатон хор салайааччыта буоларын быһыытынан бу хор бу бүгүҥҥү күн устудьуонугар төһө түмсэ түһэллэри онотон хормейстерин быһыытынан эн сыанабыл биэрэрин болу де. Мне техин баҕарабын биһиги педагогический колледжка музыкальное отделениеҕа мужской хор диэн уолаттар хордара баар. Тэриллибитэ уже сүлбэ биэс сылын толла быйыл. Хас сыл аайытын хаас оҕолор уолаттар бүтэрэн үлэли бараллар. Сайын буоллаҕына күһүн уже хаҥа оҕолор киирэн үөрэххэ киирэллэр уолаттар. Ол иһин уолаттарга бүгүн биһи уон аҕыс тут уолаттардаахпыт хорга. Уонна буоллаҕына туспа хас биирдии курс аайы эмиэ хор баар. Помимо эти мужскойдан он еще сводный хор диэн баар. Хормейстердер тус-туспа үлэлииллэр. Ол иһин ити ырыа Оттүгэр ити хор коллективы мунньар. Оннука. Коллективы хомуйар. Ол иһин түмсүүлээх буоланнар даже үөрэхтэригэр кыһаллаллар үчүгэйдик бары бииргэ бэйэлэрэ көмөлөһөллөр. Мин инньэ диһаныбын. Ото бу на высоте диэн үрдүкү чыпчаалга бу фестивальбит хаһан түмүктэнэр уонна ханна ыытылла турар? Атын устудьуоннар үрдүкү курс университет умер устудьуоннар кэлин көрөхтөрүн хөбө болу дии. Бары кэлэн көрөхтөрүн хөп, ДК Гагарина буола турар. Гала концерт буоллааны бастакы жыһылааҕы буолар. Өт чаастан. Онтон тирээччигэ итылһыакка быйылгы күрэх урукку кэмнээх уратыта, сүрүн уратыта. Сүрүн уратыта диэн буоллаана ато биллэн турар темата. Он сүрдээх элбэх участник бар быйыл. Кыттааччылар. Бу ааҕан көрбүппүт бэһэ тыһыынчаттан тахса киһи кэлэн кыттаһыджар. Элбэх эбит дьэ. Былырын холобур уон аҕыс үөрэхтэр бар этэ, уонна ол да хэтте хүс киһи этэ. Быйыл буоллаана хүүрбэлэр уонна тыһыынчаттан тахсалар. Элбэти. Элбэтилер. Онна сыала соруга эмиэ уларыйар буоллаа хылайы. Хонун хоҕус буолар буоллаа ди. Альбина Афанасьевна онтон устудьуоннарга олус кылгастык жабаҕаһынаан кыттар, бу маны талааннарын арыйар устудьуоннарга. Ото мин этиэхпин баҕарабын үөрэххэтигэр кыһаллыҥ, үчүгэйдик үөрэниҥ, иннин диэки дьоҕурдаахтык хаамыҥ, бу уустук бириэмэҕэ именно үөрэхтээх эрэ киһи үчүгэйдик чыпчаалыгар тиийэр, уонна үчүгэйдик үлэҕитин булаҥҥыт иннин диэки хаама туруҥ. Дьэ, ыалдьыттарбытыгар барҕа махтал буоллун Альбина Афанасьевнаҕа уонна Алексейга. Бу курдук устудьуон дьону, ыччат дьону кэрэҕэ, үтүөҕэ уонна үөлээххэ ыҥыра угуттуу уонна үөрэтэ такайа сылдьаргытыгар барҕа махтал буоллун билигин кылгас угуйук. Үтө сарсырданын эфирге сонуннары көрөҕүт. Саха сирин үөрэҕин кыһалара уһуйааннара анал граны ылан 3-5 сыл устата үлэлээбит эдэр үлэһиттерин дойду киин куораттарыгар эбии үөрэттэрэ ыытыахтарын сөп. 100 тыһыынча суумалаах граны ылар туһугар үөрэх тэрилтэлэрэ анал күрэххэ кыттыахтара. Ол түмүгүнэн 100 тэрилтэҕэ граны аныахтара. Бу күрэҕи аан бастаан республика 100 сылыгар анаан былырыын ыыппыттара, ону үгэскэ кубулутан сылын ахсын ыытыахтара. Сайаапканы 69 күнүгэр диэри тутуохтара, түмүгү кэлэр ый 10 чыһылатыгар таһаарыахтара. Кэлэр сылга үөрэх кыһаларыгар туттарсарга кэлим судаарственный экзамен алым баалын дойду наукаҕа уонна үрдүк үөрэххэ министерствете бигэргэтте. Оскуоланы бүтэрээччи үөрэх кыһатыгар туттарсарыгар обществознанияны ачаабыта түрден 5 балга, нуучча тылын, литературатын уонна географияны ачаабыта түрден балга туттарыахтаах. Оттон математиканы, химияны, физиканы, биологияны ачаабыта 39 балга суруйуохтаах. Итини сэргэ омук тылыгар биир кэлим экзамены суруйан кырата 30 баалы ылыахтаах. Бу күннэргэ Дьокуускайтан невролог быраастар Аммаҕа тахсан инсульт, сүрэх тымыр ыарыыларын сэрэтэр эмтиир сыаллаах үлэлээтилэр. 2 күн устата быраастар уопут атастастылар, ыарыһахтар эмтииргэ туох саҥа ньыма баар буолбутун кэпсэттилэр. Тэрээһин чэрчитинэн республика 2 нөмердээх балыыһатын кытта быһа холбонон тымырга бөлөхсүйбүт хаан ыраастыырга анал үөрэҕи аастылар. Итиэннэ инсульт ыарыылаах дьону хайдах эмтииргэ, көрөргө-истэргэ семинар тэрийдилэр. Быраастар балыыһа оборудованиятын, лабораториятын көрдүлэр, үлэ хамнас хайда баран иһэрин билистилэр. Биһи манна антикоагулянтный кабинет аһаарыгынабыт. Онна бу иһи балыһаатын кытта сотрудничайдары. Ол антикоагулянтный кабинетка варфарин ылар иһэр дьоннорго хааннарын бирбиэркэлиилэр, төһө хааннара убаабытын, онна варфарин дозатын маннык коррекциялыырга наадалаах кабинет. Онно пациенттар кэлэллэр, онно сразу билэллэр результаттарын. Онно ол результаттара биһи центрбытыгар тиийэр, онно клиническэй фармакологтар ол результаты көрөн баран эмиэ рекомендация берелер. Телемедицинская консультация курдук. Дойду хотугулуу лиҥҥи өттүгэр баар куораттары, сэлиэнньэлэри арыйбыт нуучча айанньыттарыгар анаммыт пааматынньык аттыгар тимир ыйынньыгы кэккэлэттилэр. Онно долгун быһыылаах тупсаҕай көстүүлээх пааматынньык хас сыллаахха арыллыбыта, кимнээх ааттарыгар анаммыта ырылыччы суруллар. Бу ыйынньыгы Нуучча географическай уопсастыбата уонна культура нэһилиэстибэтин харыстыыр департамент кыттыһан туруордулар. Дьокуускайга маннык объектар сүүстэн тахха бааллар. Ол объектар бары үчүгэй состояниеҕа буолбакка эрэ туруктара арааһынай буолар. Ону биһи биир реестргэ киллэрэн, биир болҕомтоҕо тардан, онно биир үлэни ыытаммыт общественность буоллун, государство буоллун бииргэ үлэлиэхтээхпит. Онно бу биһиги бэйэбит историябыт, бэйэбит урукку олорон ааспыт дьону бэлиэтээммит, болҕомтобутун ураммыт өссө даҕаны хайыннара туруохтаахпыт. Петр Староватов аатынан Бүлүү куорат түмэлин выставочнай саалатыгар араас хабааннаах быыстапканы туруоран дьон болҕомтотун тардаллар. Бу күннэргэ Иэйии кулууп көҕүлээһининэн «Музей в чемодане» диэн ааттаах быыстапка турда. Дьон-сэргэ көрүүтүгэр араас сылларга куораттарга оҥоһуллубут чемоданнары кэчигирэппиттэр, ол иһигэр коллекционердар хас да сыл тухары муспут коллекцияларын толорон укпуттар. Холобура бу музей чемодане диэҥҥэ мин коллекциябын быһырыга аҕалбатым. Үксэ мин ити эргэ маллар былыргыттан миэхэ баалларын мунньаммын кыра соҕус аҕыйаҕын аҕаллым. Дьиҥнээх ардьаха элбэх. Бу тэрээһиҥҥэ мин көрүүбүнэн коллекционердар, ИИ коллекционердар, Бүлүү иһинэн үлэлиир коллекционердар бары кытыннылар. Үксэ бу чемоданынан да ааҕан таһаарыахха сөп хас киһи. Хас биирдии коллекционер ким тугу мунньарын, хаамы бу дьону дьиктиргэтии диэннэр аҕалбыт материалы билигин көрдөххө наһаа кэрэ баайтык көстөрбүт, особенно чемодан иһигэр. Үүмү күн үлэҕэ-хамнаска таһаарылаах буоллун, көрсүөххэ диэри. Күн киһитэ көмүскэс, айыы киһитэ аһыныгас диэн бэргэн этиинэн сиэттэрэн, Бүлүү куоратыгар аһымал аахсыйа кэнсиэрт буолан ааста. Бу кэнсиэрт Гаврил Чиряев аатынан бастакы нүмердээх орто оскуола үөрэнээччилэрэ Чаҕыл Кыратаев уонна Диомид уустук эпэрээссийэҕэ баралларыгар ананна. Онон бу туһунан кэлэр сюжекка көрүөххэйиҥ. Ойуурдаах куобах охтубат, дьонноох киһи тутайбат диэн тыллар ис хоһоонугар олоҕуран Бүлүү куоратыгар Үтүөнү бэлэхтээ диэн ааттаах аһымал аахсыйа кэнсиэрт тэрийдилэр. Бу кэнсиэрт ойор-тэбэр оҕо саас саамай үтүө кэмнэригэр ыарахан ыарыыга ылларбыт чаҕыллаах диамид суһаллык эпэрээссийэҕэ баралларыгар төһүү күүс буолуоҕа. Концертка төрөппүттэр, биһиги ветеран учууталларбыт, выпускниктарбыт кэлэннэр, үгүс элбэх тэрилтэ, куорат тэрилтэлэрэ көмөлөһөннөр залбыт иһэ тобус толору. Уоннаттан этиэхпин баҕарабын, манна кыттыбыт дьоннорго улахан махтал. Биһи оҕолорбут этэҥҥэ үтүөрэн кэлэннэр, бэйэлэрин оскуолаларыгар, тапталлаах оскуолаларыгар салгыы үөрэнэллэригэр. Чаҕыл Каратаев Гавриил Чиряев аатынан бастакы нүөмэрдээх оскуола сэттис кылааһын үөрэнээччитэ, ыал иккис оҕотунан күн сирин көрбүтэ. Төрүөҕүттэн сүрэҕэ боруоктаах буолан иккитэ эпэрээссийэ ааспыта. Улаата түспүтүн кэннэ моһоллонон хараҕын эчэйэн, ый аайы хараҕар укуол ыларга күһэллибитэ. Онтон билигин уустук эпэрээссийэҕэ бараары бэлэмнэнэ сылдьар. Бу бачча кэлбит дьоннорго били концерт оҥорбуттарыгар кычык махтанабын. Администрация города, учууталбытыгар вия куруук маннык кэлэллэригэр Надежда Николаевна, Екатерина Николаевнаҕа күүс-көмө буолаллары аж долгуйдум, аж хараҕым кэллэ. Домашнее обучение үөрэнэбин. Ну, мин үчүгүйдик хайалаппын. Дьиэһинэтэргэ. Ханнык предметтары ордук өбүлээн Туох английский, онна туох русский, онна туох обществознание. Онтон Чаҕыл Каратаев биир үөлэннээҕэ Диамид Михалев эмиэ Гавриил Чиряев аатынан бастакы нүмердээх оскуола сэттис кылааһыгар үөрэнэр. Диамидка бу сайын ыраас халлаан силигилээн турар күнүгэр этиҥ эппитинии остеосаркома диэн ыарахан диагноһы бигэргэппиттэрэ. Диэмит хаамай кыра ыал оҕото. Оттон кини төрүүрүгэр доруобай оҕото быйыл хаҥа биллибит. Бахайын июньга Москва куоракка баран эпэрээссийэнэн кэллэ. Дальше кэлэн эмиэ салгыам тэнэбит ити курдук. Уолаттар оскуолаҕа үөрэнэр кэмнэригэр элбэх табаарыстанан, учууталларын кытта биир уопсай тыл булан, эбии дьарыктанан күннэрин бэркэ атаараллара. Ону туоһулаан доҕотторо бу кэнсиэркэ кыттыыны ыллылар. Биһиги Дмитрий кыра кылаастан бииргэ үөрэнэбит. Бииргэ оонньооччубут, үөрэнээччибит, аргыстаһан иһин барааччыбыт оскуолаҕа. Көмөлөһөөччү мигин, кини миэхэ көмөлөһөөччү игин. Дьиэмит спортивнай куоталаһыыларга көхтөөхтүк кыттааччы. Биһиги дьиэмит биир чугас табаарыспыт, бииргэ үөрэнэбит, бииргэ оонньуубут. Дьиэмит эрэллээх доҕор, табаарыспыт түгэни күтүөрэрин баҕарабыт. Оҕолорго анаммыт аһымал аахсыйа кэнсиэркэ хаала толору элбэх киһи муһунна. Көрөөччүлэр дохсун ытыстыаһынан оҕолор этэҥҥэ эмтэнэн кэлэллэригэр баҕа санааларын биллэрдилэр. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Диана Алексеева, Иннокентий Колесов, Алексей Захаров. Оҕолорбутугар этэҥҥэ буолууну баҕарабыт. Чааһынай дьиэлэргэ хайдах ааны сөптөөхтүк, хаачыстыбалаахтык таларга сэттэ аан маҕаһыын сүбэлиир. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, бу биһи сэттэ ааннар аан оҥотторон аҕалбыт ааннарбытын кэлэн кэпсиэхпитин баҕарабыт. Холобура, бу чааһынай дьиэ аана, бу исписээннэ бэйэбит оҥотторон аҕалбыт ааммыт, холобура, заводской аан диэн холобура собокко оҥоһуллар бу. Бу тоҕо бэйэҕит оҥоттордугут диэ, тоҕо ынырааҥҥалар ааннара талаабаппытый диэ дии буоллаххытына холобура ыныраа ааннар тоҕулуу оҥоһуллар буоланнар кинилэр климаттара һымнаҕас буолан кинилэр арый атынны оҥороллор. Биһи курдук күүстээх баатымныылара уһуох, биһи курдук сирдэрэ хамнаабат, ол иһин арый атынны оҥороллор, ол иһин ааннара үчүгэй бааты кинилэр кэннэрэ турар. Ол ааннары манна аҕалан туруордаххына холобура Тимирэ чараас уонна бу сиэбит хамнааһыныгар зозоро ең кыра буолар заводской киэнэ. Ол иһин түргэн матажанар уонна бэйэтин ис туругун сүтэрэн кэбиһэр холобура. Онтон бу биһи бэйэбит исписээн оҥотторон аҕаллыбыт холобура бу тимир ааннары. Бу тоҕо бэйэбит оҥоттордубут диэбит тимирдэрин халыҥатан биэрдибит холобура бу завод уопсайынан биир иккилээх биир иккил диэн миллиметринэн тимиринэн оҥорор. Биһи буоллаҕына 2 миллиметрдээн бу оҥоттордубут. Тимир уопсайынан арахсара диэн миллиметринэн арахсар. Ол арахсара буолла хаптаһыҥҥа сүүрбэлээх түөрт уоннаах хаптаһын курдук арахсар. Оннук халыҥынан арахсар холобура тимиргэ. 1 миллиметр, 2 миллиметр отой элбэх разницалаах. Холобура маска оннук сүүрбэлээх, түөрт уоннаах диэбит курдук. Ол иһин бу иккилээх тимиринэн оҥоттордубу холобура. Уонна буоллааны биһи плюспут диэн холобура бу зозордаах бу биһи айдыбыт. Хеттааннар айдылар бу холобура. Бу эрэй бэйэни көрөллөрүн дьоннору көрө сылдьабыт. Мин сүүрбэ икки сылы быһа аанынан дьарыктанным. Онон тугу эрэ билэбин дьаһанан абын холобура. Постоянно көрө сырыттахпытына бу зозору уох буолан кыбыллан турар буолар ааннара. Постоянно чааһына дьиэ киэнэ онно кып-кыратык дьиэ иһин биир хамныы турар. Төһө сыбаайа да буоллун, туох да буоллун. Иһин биир хамныыр холу. Ленточный оклад син биир хамныыр. Бу аллараттан вечный мерзлотабытыттан тайанан турар сваялаҕа эрэ турар ааннар хамнаабаттар, холобура дьиэлэр хамнаабаттар. Урушка проблема ча элбэх постоянно проблема. Наар урушка көрдүүжэ буолала кыһын ортото 4 градуска 5 градуска. Тоҕо диэтэххинэ буоллаҕына бу заводской ааннар буоллаҕына туохтууллар. Буурдук кымматтар бэйэ гыта туттарбаттар кинилэр кып-кыра чараас баар буолтанынан бэйэ маннык тимиригэр туттараллар, иһигэр фанератыгар туттараллар. Ол тугалара түргэн маатажанан хаалар. Ону билэми холобура биһи бу бэйэ-бэйэтин кытта холбоотубут. Уонна бу бэйэтигэр үс дополнительный замоктаах, онтуутун эмэ бугуччу олордобут. Оннук гыннаххына бу ручка үйэ хас тухары турар. Бу холобура оһуордаах, холобура хахалыы моһуоннаах диэн буоллун диэн холобура дьоллоох дьиэ кэргэн диэннэр дизайнердар оҥорон биэрбиттэрин маннык оҥотторобут холобура. Бу биһи короппут хоруопката, холобур холуодата бу эмиэ утепленная холобура еще өттүктэ. Бу базальт, базальтынан эмиэ туттун угулла сылдьар. Онто той той элбэҕи билэр эбит, тымныыны тулуйар эбит холобура. Төрдүс сыл буоллубут, биһи маннык аҕалан оҥотторон атылаабыппыт. Ол бастакы ааннарбыт үчүгэй баатык тураллар. Бу бэйэбит оҥорор ааннарбыт холобура. Бу еще пневматическай добутчуктаах, бу кыһын тоҥмот диэн. Холобура бу манныгы хакаастыахын үсө маҕаһыыннарга, тэрилтэлэргэ, таһырдьааҥҥа параднай ааннарыгар холобура бу курдук бу. Кини бурдук туормастаан архабыахтаах. Оччоҕуна кини аан үйэтэ уһуур. Уонна бу аан уопсайынан 22 сылы быһа аан оҥорбут буоламмын холобура бу маннык токуйдаан таһардыбыт холобура бу аан кыһыммытын тулуйар эбит уонна кини уһуннук турар эбит холобура сүүрбэччэ отучча сыл турара буолуо дьаһанын бэйэм санаабар. Күндү хакам дьоно, холобура мин 22 сылы быһа аан оҥордум, онон холобура иһин тугу оҥорорбутун билэбит. Холобура, онно биһик тыйыс тымныыбытыгар, сирбит хамныырыгар аналлаах ааннары оҥоробут. Кэмсиниэххит суоҕа, качествоны мэктиэлиибин. Күндү көрөөччүлэрбит биһигинниин бииргэ буоллуҥ, оннуттан тэйбэккэҕэ өссө даҕаны саҥа күн биэриини көрүҥ, сэргээҥ диэн ыҥыры этибит. Сотору кэминэн биһиэхэ устуудьуйабытыгар Виталий Чирап кэлиэҕэ. Сөп. Онтон билигин дьэ куйаар хонунуттан сэргиэҕиҥ ол курдук салгыы куйаар туһунан бу НАСА үлэһиттэрэ араас эбийиэктэр хайдах тыаһыылларын устан ыыталлар эбит. Оны бу хайдах кыаллыбытын, оны күн атын даҕаны планеталар тыастарын кытта билигин көрүөххэ. Үгүс дьон куйаарга тыас иһиллибэт диир, ол чахчы. Тыас диэн тугуй? Хайдах истэбитий? Тыас диэн молекула вибрацията киһи саҥарарыгар молекулалары бэйэ-бэйэлэригэр үтүөлэһиннэрэр. Молекулалар биһиэхэ көмөлөһөр эбит буоллахтарына, куйаарга кинилэр суохтар. Куйаарга вакуум эрэ баар. Ол да буоллар НАСА үлэһиттэрэ кэнники сылларга куйаар эбийиэктэрин тыастарын устар ньыманы булбуттар. Сорох тыас долгуна молекула баарыгар наадыйбат эбит. Көннөрү дьон бу тыаһы анал тэрилэ суох сатаан истибэт. Холобура бу манныкка радио долгуна киирсэр. Радионы истээри биллэн турар, приемник наада. Ол курдук НАСА үлэһиттэрэ спутник нөҥүө араас долгуннары хабан ылан чинчийэллэр. Бу приемник долгуну барытын хабар. Плазма биэтэҥнээһинин, магнитнай полины уонна да атыны. Ол ону чинчийээччилэр киһи истэр кыахтанарыгар оҥорон чочуйан биэрэллэр. Биһиги планетабыт тиһигэр киирэр соҕотох сулус Күн хайдах тыһырын истиҥ, куйаарга Күн обсерваториятыгар уһуллубут. Салгыы Нептун, Күнтэн ахсыс уонна саамай ыраах турар планета. Оттон билигин саамай улахан планета Юпитер. Күн тиһигиттэн тэйэн электромагнитнай биэтэҥниир сыралатыы источнигын судургутук эттэххэ, пульсар PRS B0323 плюс биоһүнтүөт ураты тыһыгар болҕойуҥ. Оттон хара хайаҕас хайдах тыаһыырын билэҕит дуо? Дьэ чахчы киһини сохторор, ардыгар долгутан да ылар куйаар сорох эбийиэктэрин тыастара бу курдук. Күн бүгүн өссө да саҥа тыастар чинчийэллэ тураллар, ону тэҥэ саҥа эбийиэктэр. Дьэ курдук киэҥ куйаар хайдах тыас уус таһаарарын иһиттибит, онтон салгыы республикаҕа биллэр удьуор үлэһит ыаллартан биирдэстэрэ Мясниковтар дьиэ кэргэн буолаллар. Кинилэр музыкальнай искусство, опера, балет сайдыытыгар сүҥкэн өҥөлөөхтөр. Бүгүн коллегам Екатерина Аммосова саха народнай артыһын Мария Николаеваны кытта көрсөн кэпсэттэ. Бу туһунан кэлэр сюжекка көрүөххэйиҥ. Көмүс куолас тырымныы лыҥкынаан дьэҥкир таас иһиттэр дьиэрэҥкэйдэһэн үҥкүүлээн барыах курдук чаҕыл дорҕооннор көтөллөр. Дьэ ол иһин Мария Николаева ыллаан бардаҕына опера балет театрыгар ытыс тыаһа хабылла түһэр. Үөһээ Бүлүү Өргүөтүгэр күн сирин көрөн, музыкальнай консерваторияны бүтэрэн баран Кини 1969 сыллаахха аан бастаан сыанаҕа тахсыбыта. Серпина диэн операҕа хамначчыттан хотун хаан буолбут кыыс партиятын толорбута. Тугу эрэ тылгын умнан кэбиһиэҥ, сыыһа хамнаныаҥ, сыыһа тугу эрэ оҥоруоҥ, оччо партнердаргын түһэн биэрэр буоллаҕын дии. Кинилэр бу буккулаҥалыахтара дии. Онон олох барытын крепко хас тылын, хас музыкатын, хас хамнааһынын барытын эрдэттэн билэр буолуохтааххын. Опера ырыаһытын быһыытынан сүрэхтэнэр киэһэҕэ аттыгар сыанаҕа доллоһутар баас куоластаах Юрий Местников баара. Нөҥүө сыл таптаһар эдэр дьон сүрэхтэрин холбоон, театрга айымньылаах суоллара салгыы тыргыллыбыта. Талааннаах бэйэтэ ис-иһиттэн куоластаах. Оннук сылдьан кыра, кыра партиялары сылдьан улахан сольнай партиялары ыллыырга үүннэҕэ дии. Уонна кини ыллаабыта биэһонтон тахха партияны ыллаата оруоллары. Араас былааннаах. Ону инньэ гынан кини үлэтэ театрга наһаа элбэх. Музыкальнай искусство сайдыытыгар Юрий аҕата Тарас Павлович Местников сүҥкэн өҥөтө көмүс букванан суруллар. 1925 сылтан үлэлээн ыллаан, ону оҕолоро кийиитэ күлүмнүү чаҕылыталлар. Евгений Онегин операҕа Татьяна, Пиковай дамаҕа Лиза, Травиатаҕа Маргарита, Лоокуут уонна Ньургуһун операҕа намчы бэйэлээх Ньургуһун Мария Николаева отуттан тахса оруолу ыллаабыта. Тарас Местниковтан хойуу лабааларданан, силистэнэн-мутуктанан удьуор үлэһит дьиэ кэргэн музыкальнай искусство тэнийиитигэр үс сүүсчэкэ сылларын анаатылар. Юрийдаах Мария уоллара Айаал сцена уотун туруорааччыттан саҕалаан театр инженеринэн үлэлээбитэ, кийииттэрэ Оксана Абрамова балерина буолан аата-суола киэҥник иһиллэр. Кийииппит балетнай оскуолаҕа хореографическай училищеҕа үлэлиир. Кини оҕолору иитэр. Быйыл биир кыыһа наһаа үчүгэй ситиһиилэннэ. Үлэтэ элбэх. Кини сарсыарда аҕыска барама киэһэ тоҕуска дьиэтигэр кэлэр. Оннук үлэлээх киһи, барыыныылаах. Үлэни өрө туппут талааннаах дьиэ кэргэн туһунан кинигэҕэ бэчээттэнэн турар. Билигин Мария Николаева музыка үрдүкү оскуолатын доцена. Күн ахсын уһуйар-такайар, дьаныһан, кыһаллан үөрэтэр. Ситиһии баар. Самое главное, улуу киһибит Михаил Ефимович Николаев тэрийэн таһаарбыт бу үрдүкү оскуола, музыка үрдүкү оскуолата элбэх үтүөнү оҥордо. Оҥоруо даҕаны. Үлэ диэн сыра-сылба, көмүс көлөһүн тохторо. Ол эрээри сүрэххин, дууһаҕын уурдахха, олох киэркэйэр, чэчириир. Өрүү таптыыр миэстэбэр Лена өрүү сэбиэрэгэр араллан киирбин. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Чекускай. Этэҕэ тэтэҕэ иэрэҥ дьиэрэҥ холкуй өлкөй кубулуҥ дьыбэлиҥ баадыа бүүдүө балаҕана даххан онньур баҕана орулуру дохсун дараҕана кээдэҥ дара-дара сыарҕа чуу-чуу дьылбын эдигэйэ дьиргэр уодаҕана доҕолоҥ хаачыгыр буучугур куобаҕым кустаҕа моҕотойум буута тииҥим тигилэҕэ көҕүлэҕим көссө чымырыы маары оллоон бууку лас лас лас. Дьэ күндү көрөөччүлэр, биһиги студиябытыгар кэлэн ыалдьыттыы олорор саха дьонун кутун-сүрүн туппут ылбаҕай ырыаһыт көмүс куолас Виталий Ачирап. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан, отон бастаан утаа кырдьыктаҕына бу аат ааттаан ыҥырбыккытыгар олох киҥкиниир киэҥ халлаантан ийэ сиргэ тиийэ эһиги үрдүк сахам дьонугар сэргэтигэр аҕам саастаахтарбар эдэр кэнчээри ыччаттарбар олох сүгүрүйэбин диэххэ. Оннуттан үрүҥ күммүт өрө күөрэйбитинэн, үтүө сарсыарданан, оннуттан саҥа күн үүммүтүнэн, оннуттан субу күҥҥүт бука барыта истиҥи иитэн, саҕаллан, бука барыта тахсыылаах буоллун. Ой, наа, үчүгэй. Дьэ, балаҕан ыйын отутус күнүгэр бу күн сирин көрбүт күммэр диэн күн сирин көрбүт күммэр үтүө күммэр диэн ааттаах бэйэҥ айар дьоро киэһэҕин тэрийээри сылдьаҕын. Оннук хөп. Ол курдук күн сирин көрбүт үтүө күммэр диэн ааттаан, ол онон сылтаҕыран диэххэ сөп. Бар дьоммун, сахам дьонун, эдэр кэнчээри ыччаттарбын, аҕам саастаахтарбын, бука барыларын сэргэлээх сырдык уораҕайыгар. Мунньаммын кинилэргэ бэйэм ырыабынан, тойукпунан, алгыспынан, сиэрбинэн, туоммунан, истиҥминэн, эйэҕэспинэн, майгыбынан, тутта-хапта сылдьарбынан, тэтимминэн истиҥи иитэн кинилэргэ туох эрэ сырдыгы саҕыахтаахпын диэн олус улахан сыаллаах уонна соруктаах бу дьоро киэһээни тэрийэн эрэбит. Олус үчүгэй. Кырдьык даҕаны киһи эйигин оттон бу дьон-сэргэ алгысчыт быһыытынан ди олус эмиэ чугастык ылынар ырыаҕынан тойуккунан да буоллун манна иһин биир биир образ буолар буоллаҕа диэбэт да саха дьонугар инник сылаас эйгэҕин тарҕата сылдьар киһи буолаҕын оттон бу кэнсиэр уратытынан диэххэ эн күн күбэй ийэҥ эмиэ тахсыбыт Аха, чэ бу бу күҥҥэттэн бастаан утаа күн сирин көрдөрбүт күн ийэм ийэбит, оннуттан эйэҕэс эбээбит Светлана Аширова дьэ кэлэн ылдыаҕа, туойуоҕа, эҕэрдэлиэҕэ. Ону тэҥэ иним Кеша Васильев кэлиэҕэ. Ону кытта доҕоттор атастар бааллар. Ол курдук Эркаан кэлиэҕэ, Анатолий Горохов кэлиэҕэ, Лэкиэс кэлиэҕэ, Бүөккэ Бөтүрүөп кэлиэҕэ, ону кытта Кэскил Баайыһап кэлиэҕэ, ону кытта туох үҥкүү туох ансаамбыл арабааллар ол курдук аар саарга аатырбыт каталык ансаамбыла кэлиэҕэ. Мин мин онно үллээбитим. Кыталыкка буоллаҕына холбоон илбээн чэ 10 сыл үлэлээтэҕим дии. Онон тиэ кэлэн үҥкүлээн, көтөн, дайан ааһыахтара. Виталий, эн былырыын бу студияҕа Олоҥхо батылга кэлэҥҥин олоҥхо аахпытын. Олоҥхо ааҕына. Олоҥхо аахпытын. Ити ол алгыс олоҥхо соһуохайдыгын. Бу эйиэхэ хайдах кэлбитэ уонна хаһан кэлбитэ? Мин буоллаҕына бу култуура уонна буллаана искусство кэллиэһигэр үөрэммит, иитиллибит дьоллоох киһибит. Дьэ ол онно дьэ бу миигин дьылҕам этэ илиибиттэн сиэтэн аҕалан ол сырдык эпти эйгэҕэ иитэн такайан ол курдук бэйэм була окулааппын булан талан бу билигин аркыйналлаан сэрэнэн-сэрбэнэн дьоммор сэргэбэр алгыы, ыллыы, туойа, оһуохайдыы сылдьарбыттан олуһун диэн үөрэбин, долгуйабын диэххэ. Уонна билигин Мэҥэ Хаҥаласка олороҕун? Мэҥэ Хаҥаласка олорбутум номнуо эһиил хэп туох сүлбэ сыл буолар. Ол курдук плана икки тыһыынча ордугуна хөт сыллаахха онно кэлбитим Мэҥэ Хаҥаласка кэлбитим уонна харыс даҕаны ханна даҕаны халбаҥнаабакка Мэҥэ Хаҥаласпар ол онно хара хэпти үтүө сиригэр уотугар дьиэ-уот туттан онно буллаҕына онно туох клубка үлэлиибин онно специалистиибин сүүрэбин көтөбүн оннуттан маннык ыччабын биирдэн да биирдэ сөбүлүүр иһин биир эйгэҕэр үлэҕэр уонна дьэ бу айар дьоро киэһэҕэр күн сирин көрбүт үтүө дьоро күҥҥэр махтанан дьоро киэһэ аха дьоҥҥун киэһэ буолбакка дьоро киэһэ дьоҥҥун сэргэҕин дьэ ыҥыр аа тон то ытыктабыллаах дьонум сэргэм бука барыгытын аат ааттаан ыҥырабын диэххэ тоҕун отон бу билигин биирдэ баран эттэххэ кэммит хадар хочотуһу курдук түһүүлээх таккыылаах онон буллаҕына бу биһиги артыыстар уонна ырыаһыттар үҥкүүһүттэр бу эһиэхэ искитигэр өйгүтүгэр санааҕытыгар туох эрэ сырдыгы саҕаары бу маннык дьоро киһээлэр оҥоробут диэххэ наада холуор булаана урукку кэмнэргэ буллаана бу курдук кэмҥэ холобур буллаҕына хайыыллар үҥкүүнү битиини ырыаны тойугу олох өрө туталлар өрө туталлар оччоҕуна улла киһи ис иһиттэн бэйэтэ сырдыыр. Сүргэтэ көтөҕүллэр. Сүргэтэ көтөҕүллэр уонна уонна сүрүнэ тепте эрэл кыымын биһиги саҕабыт диэххэ. Наһаа үчүгэй. Виталий, кэлэн ыалдьыттаабыккар барҕа махтал боллун. Күндү көрөөччүлэрбит балаҕан ыйын 30 күнүгэр бу субуотаҕа Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр Виталий Чирэ биэчэригэр кэлээри. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.